الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والتسليم. أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأنعام، آية. Wa gilli Suratul An'am, aya ŋa 120. Allah ti, ولو أننا O ku ga li ga ɲa de, نزلنا O ga ɲankandi, إليهم kati kun ŋa, الملائكة O ga nda malaikanu ɲa yankandi kati ya. وكلمهم الموتى Karafundi digalle maxu. وحشرنا O kafumandi mangirindi. عليهم I kamma ya. كل شيء Fofo su dambe ya. قبلا Jonkumme ya ge kamma ya. ما كانوا I kun ma ɲi ga ɲaana. ليؤمنوا I ga tongondini. إلا A ga nta ɲa. أن يشاء الله Allah ga na duŋe. ولكن أكثرهم Kabari fo gabe de. يجهلون I wa sangon ta won dabarne. وكذلك Ken wani. جعلنا O ɲaŋundi. لكل نبي Annabi ɲimme be su danŋa ni. عدوا Konnen ŋa. شياطين الإنس Adamaren seytanun ŋa. والجن A ro jinnan seytanun ŋa. يوحي بعضهم Yogonu wa xayindini. إلى بعض Kati yogo ya. زخرف القول Diga ɲambanton ŋa garengi noxon ŋa. غرورا Ke tuntaxu kamma ya ro jambantaxu kamma ya. ولو شاء ربك A ga linŋan kamandanŋa ni. ما فعلوه I kun ma ɲi ken dabarini. فذرهم An ni toxono. وما A ro fofo dambe. يفترون A ga kebe kutununa sisite Allah ya nan tirimbe ŋa ra makapale manga ya. ولتصغى A ro i na mile. إليه Katta Qur'ana ke. أفئدة الذين Ma ken xa diga ɲambanto kuya, ولتصغى. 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 Woro i na mile. إليه Katta diga ɲambanto kuro gare ke ya. أفئدة الذين Yemmun sondomun na mile. لا يؤمنون Kubenu ga nta tongondini. بالآخرة Ti laxara kotan ŋa. وليرضوه A ro i na dunŋayi. وليقترفوا ما I na fongol ɲaana kitima kutu. هم I kun ga ni مقترفون Kebe gol ɲaana. Gelli yango. Allahu akbar. أفغير الله Yala Allah tana ɲa ni ba? أبتغي N ga ke muru na ɲa. حكما Kitanan ŋa ba? وهو الذي Allah ni tunkan ŋa. أنزل إليكم A ya ɲankandindi katta xa ya. الكتاب Kitaben ŋa. مفصلا Kebe fatanpantinten ga ni. والذين Yemmu kube ni ya. آتيناهم الكتاب A wa ra kitaben kini ya. يعلمون I kun ŋa tu xamene. أنه Nanti Qur'ana ke. منزل Yanga fo ɲa ni. من ربك Giran kamantun ka Allah ya. بالحق I tonŋun kamma ya. فلا تكونن Maxa an ken na maxa ɲa. من الممترين Gelli jixija xanunu gere geren ta yemme aran ma sika Qur'ana xibaren de. وتمت كلمة ربك An kaman sefen timme. صدقا Tonŋu kamma ya. وعدلا A ro tilaŋun taxu ya. لا مبدل Faraxunda nan ta. لكلماته Allah digamen danŋa. وهو Allah de. السميع A ya ni mukanan ŋa. العليم Allah ni tuwanon ŋa. Yere kundu, a ti, ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء. Kafirun ŋa yi soyini nan tolintaxu ti Allah faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, i ri katta faren ŋa jama yogo ni Makka. Nanti Allah faren danŋa ni. O kubenu yogonu ga kara, o xirisu benu ga kara, o soro hananu benu ga kara. Est-ce que Allah wa honu girdi no da woni wari ba? O di nan digamu ba. La ilaha illallah. Nanti i ga kara, i ga noxu be. Tonŋu ɲa ni ba, an ga ke be kono ma gare ɲa ni. Ma ken xa na malaikanu liti. I ga a tonŋuntini, me ga a konŋo da nanta an ken ni xey fare ɲa yi. An ni xobulani yere nati, o di ga fesin me, o di ga telengono me. Xobulana a wa ɲaana xadi i jama jama gari. Allahu akbar. Ken bire ke aya yanqa. Na lisigi fare ŋa nanti gella ŋa ni fare ɲe su. O kisimanu yogonu benu ga kara, an ni girindi de, o ni tirindi. Hube gi maxa laxare noxo. Gella ŋa kebe kono toxo ɲagana. Allahu akbar. Ma ken xa na malaikanu liti. Malaikanu ko di ga telenŋono me, o di ga digamu, raqiti raqiti. Allah ti, "ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة." Allah ti haro gara malaika ɲankandi kotta koya. Kara hurungana hari giriya, i do kusoro ga digamu. I gara malaikanu liti. ما كانوا ليؤمنوا. I nta tonŋundini. Awa dan iri, inde iri bala hun tumbana. I nta tonŋundini. Allahu akbar. Kenya ne ando sere gara imbe wakati yogo awa, awa hinu yogo nu murda maxa. Haranga ma kunda bade. Angani dabaran aro xawun tumbana. Anta wutu. Allahu akbar. Naam. وإن تطع An ga na sukke du أكثر من seren po gaben ŋa, في الأرض kebe ga ɲiɲendi, يضلوك i nan cankondini ya, عن سبيل الله baka Alla killen ŋa. إن يتبعون I kunta sukken do hoho ya, إلا الظن a ga nta ɲa yonkil, a ga nta ɲa simme in bane ya. وإن هم I kunta fofo di, إلا يخرصون a ga nta ɲa i ga garan kutunu bane ya ya. إن ربك An kamantunka Alla, هو a ken Alla de, أعلم من a ya na yimmen tu, يضل kebe ga sankono, عن سبيله baka killen ŋa. وهو Alla de, أعلم a yan tuyinta, بالمهتدين a ya na kannanta yimmun tu. فكلوا Iri kundu kafirnun ŋa, i ti muslimun dangani. Wa alaikum salam. I ti muslimun dangani, xaku, xay menu ga na hubenu kursi, xa na ke ɲiga. A na famu, xa Alla ga na hube kari, xa nta dungani ke ɲiga. Yo ke ɲani, honne i ɲa walla di. Ko ken digame ga na koni be da, tuwa ko anta maxa, kusanan ci kanni. Nanti maxa he xa, maxa hay kunde de. Ko ku digame ke, an na kusa, i digame ke sirondi. Manna. Dangi, an nan tenko way xarana. Kamera ga baka. Sasa. Allah subhanahu wa ta'ala da aya ɲa. Allahu akbar. Allah kusa ti dangani. فكلوا Xa kun na ɲige. مما Baka fontiyen ŋa. ذكر اسم الله I ga ra Allah toxon ko. عليه Kebe kamma ya. إن كنتم Gella xa ga na ɲi. بآياته Ti Allah ayanun ŋa. مؤمنين. Ha? مؤمنين. Gella xa ga na ɲi tonŋundano ɲa i ti Allah ayanun ŋa. وما لكم Manna xa dangani. ألا Yo ke kundu ko. Awa, a ga ti, "فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين." I ti, Allah ga ra ho buren paramundi. A ga ra ho buren paramundi. Nanti ho bure o nta xawa yigana. Kebe ga jiba, jibe ti duya, o nta xawa a yigana. Illa kapanun ti muminin dangani. Xa ku, إنكم تزعمون أنكم تعبدون الله. فما قتل الله لكم أحق أن تأكلوه مما قتلتم أنتم يريدون الميتة. Ko ga ra ko moxon be. Nanti xa ko ŋa tini ho wuren paramun ke ɲa. Xa Allah kebe batta ga na hube kari. Ko a ga na kara ti du, Allah sa te ŋa na kina kara. Xa nta ke ɲigana, xa yimenu ga na hube kurse xa na ke ɲiga. Allah ti maxa war de, ŋa na war ro kunŋa, i nan cankondini ya. Ko ŋa na kiɲe ke na sim tayo ko, li waxati ŋa yere, Joshua ne. An fam, gam teli bang ke Joshua. Ndin toxora ga do me Yusuf Silla, rahimahullah. O do sere yogo da me mari. Na gire ɲa. A ga ho gure lagana, a ga xixe. Toxora da tirina, a da wa digamunu, nke ta tiga be kon. Xa i wa digamunu. A ga da wuta da tirina ti ke a ho wure ɲa i gana. A ga da tirini ta ti hari bane sunte. Parce que Allah yimme an da ke kari. Yo, ko Allah yimme an da ke kari. Yo, ke xawre na xaw muslimo ga ke, xa ga anta dungene ke ɲigana. Xa ɲimmenu ga na hube kari, xa na ke ɲiga. Allah ga na hube kari, xa na ke ɲiga. Xa na bara ke ɲiga. Ko ke me hay ke si. Allahu akbar. Aja ben payanda. Ha? Allah ti fakulu. فكلوا Xa yige. مما Baka hontiyen ŋa. ذكر اسم الله. Xaro de makuya. I ga ra xa ta ma ni la ke no ɲeme, ke ɲeme. Giri kate ya. فكلوا. Xa yige mini. مما. Baka fontiyen ŋa. ذكر اسم الله. I ga Alla toxon ko. عليه. Fo be kamma ya. إن كنتم. Gella xa ga na ɲi. بآياته. Ti Alla ayanun ŋa. مؤمنين. Xa ga na ɲi tonŋundaano ɲa, xa ga saxu Alla ayanun ŋa. وما لكم. Manna xa da ŋa. ألا تأكلوا. Xa ga nta yigene. مما. Baka fontiyen ŋa. ذكر اسم الله. I ga ra Alla toxon ko. عليه. Ken kamma ya. وقد فصل. لكم. وقد فصل. I ra fatanpancinden ɲa. لكم. Xa da ŋa ni. ما. Fo be. حرم عليكم. Alla ga ra ke be yigen kaba xa kamma, i ra ken fatanpanci xa da ŋa. An famu. Ke ya ga ti حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. An famu. Na la wara, ke be ga yere kammundi, i ga ra ke be kursi jalanŋen da, ke be kacce ŋa ra han a fada, an famu, dagana. Ho tiyen paramu kengani, a do hube kara titu ya. A do fore, Alla da ku haramu be. Kumbangi o dangane. Kembire ga ra Alla toxon ku hube kamma keta. Manne xa ga nta ken ɲiga. Allahu akbar. Ken ɲa ni hubenu haramunten ŋa ni, kumbangante ɲa ni. إلا ما. A ga nta ɲa fo be. اضطررتم. Xa ga birin bontinan pataji. إليه. Kata ho hure be yiganden ŋa ma haringijen ŋa ma foren ŋa. وإن كثيرا. Sere gabe wa di. ليضلون. I wa sankondini. بأهوائهم. Ti yonkinu linŋun ŋa. بغير علم. A ga be ti tuwaaxu ya. إن ربك. An kamantunka Alla. هو. Alla de. أعلم. Alla n tuyinta. بالمعتدين. Ti yadanton ŋa. إلا ما اضطررتم إليه. Xa ga na birin bonti, اضطررتم إليه, xa ga birin bonti kata ke be, a wure na xa ga hataji ke be yigeyen ŋa. Ho hure, an ta yigini. Xa di moxo su sere ga na ɲi noxu da, hay kalla ga ma ke ho hure a yiga hal. A na yiga, غير باغ. An famu. ولا عاد. Amma xenperandange, amma xa be wunta. Ken ɲa ni ma ke be ga ko ho, a ga karati bi, ma ken ga haringije, ma ko be tiyen paramunte ga ne. Ittiraru ŋa na ri, herente ma na yiga, a na yiga. Allahu akbar. A ga na, a ga heti ken ɲa ke, ma ga yiga de. An na wara yogo nan kursi. Nan daga, i ga na ɲa i ga ra sampa, i ga ra katuwa. A kara keta ma suga yara feren. I na ra hay ti hore ŋa ke ya, hore ŋa ke ya. Ke xorinte. Kondi horente. Ada dawa ŋa na kara no xoyo gona ŋa na kimbo hore mbak. Sahi. Ti hore ŋa, hore ŋa, i na wasa kursi. Yo gono hore men ta bucin ya mbak. A na kun ŋari na jangaranto yogonu na saxu keta, hari an ga na ro sere ti ɲa ma ga na yere. Busanu na na kun ko, na kun kari sorondan. No kuyo wona ga na ke kursi. An famu. I jono no mboxo na, i ga na no mboxo tan. Horen kaɲan no ŋa, i na wutu, i na jox jox do hate ke, i na sime, ke horen ŋa ke ya, a na i xa. Na ke hore sunte. Ora ke ŋari a busanu ŋa dabari. Na xase ɲani, na koppo kopponde, na jangirante de. I na kursi noxo yo ga na noxo ke di, i ga na no do nomboto na nombaganta, i na hore ke joxda hoy. Nanti ke na sahanti, a na i xa. Kini mani al-ghish. Farenti من غشنا ليس منا. Allahu akbar. Yo, a diga min kap kabe ɲa. Ken ŋo da yogonin kiri singate. A ga sere kunda. A ti hula yaxare yogo a ni. A da yogo a xiri ta ni seliŋen kursi. A da seliŋe ke kursi. A ke maxa ra kursi ya. A ga de halle koy. Kucce dang yaxaren ta seliŋe makarde. A wa gilli a wa daga. Seliŋe. Seliŋe xa kursi de. A tara ga xiri a xadi nanti seliŋe ke makarde. A tara saxunde a xadi na ɲila kursi. A na fam. Xa keta, i kun gari, i kun ko i sikka. Yalla, a yigene man ta yigene, a na fam, kursin hana ke wa karni man ta karni. Hinu hilla. Kursinde, an ga na ke kutu, a do ke, an ga na ke xampura kutu. A giri a sigi ba, a xaru ba, a kursinde. A ri ni kara. Sahi. Yo, gella gana ɲa ga ma ku kita. A hersundiya. Ya, ma kursi. Ma kursi. Xa ga ra ku kutu a pew. A yille la bollo na xari tan tayi. An tayi gene. Anna walla kalla. Yo, ke yani farenti, Alla ra hisiren caha, ho dambe noxo, sahi, o nda i xursindini, ono, o siri fenun ŋa, o labunu, o ni lingondi siri. A fam, lancete ya gani ba, siso ya gani, ko be an ga xursindini tay, a lingo a siri. Wal yurihu dhabihata. Ani xursi hontu mandi karama. Ana labo lo ya na xirti xirti. Saka selinge, a ken xursinden do bano kuy bakka mi ho gani kampin tamani. Amma mo gontu tu, an payt na na yigo la ke mo man kutu bakka. An ga na kuta, wonta na harami de, an ga ri ɲaŋwa. Xa, no kunu ana no an ga ra kel lagatan, an ga ra no lagatan, an ga ra labo ke wurunda kamma tan pakara xurse. Xa an ga na ti manganda hutu na xanne ke futu an ga ɲimu ku sala kono bakka labo ke wure, ware i do ɲini karanga, anna xampura ke kutu, ana ɲimu ku wa karanga. An ga na ken dambe, an ga na saxunde, an ga na haya, ɲa ɲimu ku wa yonken. Ken dambe an ŋurna, an kanne. Ha? Ya xaren ti, a ti nta hitana. Ti selinge. Gulle. A ko da singadin da ta, a ti, a ra kame ɲa bagani na kine nan duro kota ɲa mpake. Nda an, a ra nan kabara di koy. A ra ke ɲa na ba ti hani, ti cikini ke do ke selinge, ti tabana, ken selin xaye ɲe. Amade, tongo ɲa ni tabana. Yo xabare a ga bono a ga tawo. Ha? Laxabu laxabu mpasu. Laxa doro ya. Na. وذروا. Aya. Wanda. وذروا. Xa toxonondi. ظاهر الإثم. Junubun po bangantenŋa, وباطنه. A da ho muguntenŋa. إن الذين. I mugu beniya. يكسبون الإثم. I ga junubun gollini, سيجزون. I wi tugana. بما. Ti honŋa. كانوا. I kunga ɲa. يقترفون. Kebe gollini junubun ŋa, i ga kittima kutunu. ولا تأكلوا. Xa maxa yige. مما. Baka fontiyenŋa. لم يذكر اسم الله. I ga ma Alla toxon ko. عليه. Ken kamma ya. وإنه. Anda ken ɲiganden ŋa di. لفسق. Ken ni fasika kuɲa wurani bakke ɲana Alla batte Alla sariya ŋure ya. وإن الشياطين. Shaytanu ŋa de. ليوحون. I yan xayindini. إلى أوليائهم. Kati bi sallimmo ŋa. ليجادلوكم. Kuru i na xafa dangallen ma kuna mi kutanden ko ya ga ya. وإن أطعتموهم. Xa ga na wara de ya su. إنكم. Xa kun ŋa de. لمشركون. Xa kun ni hilla kapanu ɲa ya. أومن. أومن. Anda wari. A ga da aya ke joppa, xibaare ke joppa ti kebe ya. A ga da ɲama ti ke ɲa. Nanti, إن ربك هو أعلم, a ti, وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك. صحيح ولا لا؟ عن سبيل الله. A ti manni, a ti, وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. Ana wari, an ga na wari do hilla kapana ndigamen ŋa tan, a ɲa filla kapana ŋa, والعياذ بالله. Ke ɲa ni, kafirinu ŋa hohoy, i na munda i na muslimu kuwa sankondi baka, an famu, i killen kamma. Nanti a ga na karati do, on xawa ke ɲa i ga na, xa ga ra kebe kursi. An fa, on xawa jiba ɲa i ga na dina ke. An ga na wari de, i ku ɲimeno xa ga dabanu katte. Awa an ga na wari de, a tan canko. والعياذ بالله. أومن. I ga na hon kursi, i ga na ti bismillah, Allah way, anna i ga na. Xa ɲa ga ŋa seren. A ra tilongondi, kimba kambanŋen ŋa, a ti bismillah, xabari an ke ŋa tu nanti ke hagara ke kursi, an fam do jinna ɲa batten. Ma modi sefe a batten, haran na ti bismillah, on ta xawa ke ɲigan. Haran na bismillah ko de, on ta xawa ke ɲigan. Parce que o ga na maqsudun tu. Yo ga, sere an da ra tiye kare a da ri katan. An fa muslime, an ke ta daga ra kare moxo be di. An na i ga na, an na ti, an ke ga na i ga na, an na ti bismillah, ga ko ahlul kitabi moxo no. Xa sere be ga ganta sallini. Sere be ganta sallini. Haran na ti bismillah, ganta sallini. On ta i ga. Maxa sere xiri tanan kursi, on kursi, an ke ŋa ta ken moxo. Muslime ama muslime ti. Ha? E wono xa ga na le kursi, i ga na dangana suwa de kar be de ba. Ha? Linde ma ke hoyne. An ke ta ma muslimi, ma muslimi. Ma o bismillah kono, ma o bismillah. Saye xari yaxarun na i na n xawante i na n pejeya. Yaxaren kusini na xoyi gommo. No fam. Xa ŋa na i selinŋe, hari selinŋe ŋa na i kan noxondi, to xa, an ti ne haye ha karne kata. Kampo ŋa ɲi ni selinŋe yaxarun maxa. Linde ma ke xursini, an da ɲa ɲi men da xursi. An ga ri selinŋe kari kata. Yaxaren xursinden do yugon xursinden cuppane. Muslime ɲa ga nan tilongo, an na tilongondi Alkaaba, a no fama an ti bismillah, Allahu akbar, an na xursi. A ɲi. Ha? Xa manga ndaga sire muni ma fananda. Allahu akbar. أومن Yalla yemme be, كان ميتا. Ken yemme ga ɲa ميتا. Furen ɲa yi xo kafiri moxon ŋa. فأحييناه. O ga na ŋalindi ti, o ga na ŋalindi ti noron ŋa, silamaxun ŋa, yagani wahayun ŋa. وجعلنا O ɲaŋondi له. Ken kamandan ŋa ni. نورا. Ponkuran ŋa, يمشي به. A ga terne ti ken ponkuraya. في الناس. Soron naxan ŋa. كمن. Ken maxa, ken ŋa xo ba مثله. Sere be maxan kuton ŋa ga xo. في الظلمات. Ken ŋa في الظلمات. في الظلمات. A ga bitan binnun di, ليس بخارج. Bakkana hetaya. منها. Bakka kun bitan binnu noxon di, kafira kun bitan binnun do, illa kapen bitan binnun ɲa ni. كذلك. Ken moxo ni. زين. O yanbandindi. للكافرين. Kafirunun danŋa ni. ما. O ra ko ɲa yanbi kane ya. كانوا. I kun ga ni. يعملون. Kebe gollini. وكذلك. Ken moxo ni. جعلنا. O ɲaŋondi. في كل قرية. Debe su noxon di. أكابر مجرميها. A golli burɲaŋanu ŋa o ra kun soro xoro benu ga no ŋa ni. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر. Ken moxo ni, debe su ga di, i di ho i soro xoro ɲaɲa, مجرميها. Debe ke golli burɲaŋana xoro ŋa, i criminel no. وكذلك. وكذلك. Ken moxo ni, جعلنا. O ga ɲaŋondi. في كل قرية. Debe su noxon di, أكابر. I soro xoro ŋa, مجرميها. Ni ɲa debe ke golli burɲaŋanon xoro ŋa. ليمكروا. Kudo i na marase. فيها. Ken debe noxon, debu ko noxon di. وما يمكرون. I nta ho dimbi togoye ya, إلا بأنفسهم. A ga nta ɲa ti minu ya. وما يشعرون. I kun nta tuxamene. وإذا جاءتهم آية. Kawa finga na ri katiya. قالوا. I na toxotini. لن نؤمن. O ku kun nta tonŋondini. حتى. Ne ma jinga. Xanni ŋari nga ko men da xara jillitiya. Masumo. وإذا جاءتهم آية. Kawa finga na ri katiya. قالوا. Kafirunun na ti. لن نؤمن. O kun nta tonŋondini. حتى. Ma biranbe. نؤتى. I ga na honkino ya. مثل ما. Homme ya. أوتي رسل الله. I ga ra kebe kini Alla xifarun ŋa. الله. Alla de. أعلم. Alla an toyinta. حيث. Noqu be. يجعل. A ga ɲaŋondini. رسالته. I xifaran na xo ŋa, i xifaren kini. A ga ɲaana debe be, a ga kini sere be, Alla xa ga tuwa. Alla wa tuwa. Allahu akbar. Ke ɲa ni, Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a ro kawa fi su tanbe ga na ri, i nta sakke. Ko Alla ga ra ko moxo. I ga tini ti Muhammadu an ke, o nta sakka ŋa ma Alla ga ra ho be kini xifaru danginto ŋa mandame kini an ke ŋa o na sakka. Yalla xifar danginto i ma ho kini ya ho be ga n xoro faren kalle. Xa i saxa i ba. Faren na hori, faren na hori me di, ke me na xifarun. Aran maxa. Ke ma sigi ga saxa i. Xason boxiya. A, dulle ni raga sinon mani me. A ken cu kamma i ma saxeya. Yere kundu Abu Jahl. A ti, زاحمتنا بنو عبد مناف في الشرف حتى إذا صرنا كفرسي رهان قالوا منا نبي يوحى إليه. والله لا نؤمن به ولا نتبعه أو أن يأتينا وحي كما يأتيه. Abu Jahl da ke. Ti Banu Abdul Munaf. Ti i hagaru lixi wurgintaxun noxondi. Awrani, i kuɲa wurginten ni, Abdul Munafi xari kahiya wurgintaxu noxondi mi suga ɲero keta. Mi suga ɲero keta. I kun xosa ti annabi ɲimme ŋi kunde. A wori ane xo i ga na ken ko yan xoto ku bane. Ana fa. Ngera ngen na ɲere wurgintanu ngosa tinte annabi ɲimme bogo kide. O dan piri. Sahi. Yo kembere annabi ɲimma ken tongu ɲene xafa Abu Jahli a ra ke ko do na kariya na mbara faren xanne. A ti nta walla da few, ma wahayu ŋa na yanqi i ke Abu Jahli xadi soronŋa, xo a ga yanqi xayi moxo keti. Allahu akbar. Wallahu subhanahu wa ta'ala ti, wa idha ja'atuhum aya, ka wo fi ŋa na ri ya i na to nta tonŋuni nta i ma me ga na ri. Ana famu, kebe ga ri Allah faronŋa sallallahu alayhi wa sallam. Allah ti ke na ti ga hadisa nan na ko, xefar na ko ɲaana ne noxo be, a da ɲa Makka, a da ɲa Quraysh, a da ɲa faren, a da kini faren. Amma de nge noxo su duna. Makka ni. Allahu akbar. سيصيب الذين Ma ga ra yimmun kita. أجرموا Ku benu ga ra yangon dabari. صغار Roxo maxantaxun ni kitana ya. عند الله Allah ne ŋa. وعذاب A do yangan katanŋa. شديد Kebe xote xote ŋa ni. بما Ti won sababun da. كانوا I kun ga ɲa. يمكرون Na ga kebe timbi tugunu. فمن يرد الله Allah ga na be ra muru. أن يهديه Nanti na kanda. يشرح صدره A na gijimme ɲa yuruwandini. للإسلام Islama kundaŋa ni. ومن يرد Allah ga na ra muru. أن يضله Nanti na sere be sankondi. يجعل صدره A na ke, a kaman gijimme ɲaana. ضيقا Lixiye ɲaana, a na ɲaana lixiye na, ho lixinte ɲa, ɲaana dana. A na sondome ke ɲaana sondo lixinte ɲa yi. حرجا Kebe bittante ŋa ni. كأنما An ti na xo, كأنما يصعد. كأنما. كأنما. An ti na xo يصعد. A ga sege segene. في السماء. Kammu ɲa noxondi. كذلك. Ken moxo wa ni. يجعل الله. Allah ga ɲaŋundini. الرجس. Yangan kadando bonenŋa. على الذين. Yemmun kamma ya. لا يؤمنون. Ku benu ga nta tonŋundini. وهذا. Ke kundu. A ti, فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. Keni, an famu, إرادة الشرعية. ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. Keni إرادة كونية. Allah farenŋa sallallahu alayhi wa sallam, i ta yanqaya kamma do Abu Jahl. Abu Jahl. Allah subhanahu wa ta'ala, a ga da layi be kandana xo fare moxo sallallahu alayhi wa sallam, يشرح صدره للإسلام. A ga da layi be sankonini xadi, a na sondome ke lixindini a silamaxun xibaren ta tonŋuna ti. An ta munda mu ma ɲimme, a buttuwa. كأنما يصعد في السماء. A ga wo sere be ga tigene kam, segene kammun noxon. Allahu akbar. Sere be ga segene kammun ti. A do sere be ga yanqana. Xo ga na escalier ŋa sisa, an ke ŋa étage ni kam. An ga munda ne ɲaxa. Ke wa wure da, an munda ince, komposi ke hakkita. Ken tampina, كأنما يصعد في السماء. Ga himpene. Kena ko nan sere ga na daga na kamunda, an gi me ke lixina, an ti na ko ko. An famu. I da soxo. A ga ko sere ga na jin noxonti. Na ŋuru jin noxonti. Na ŋuru sengene, na ŋuru jinti. He, ko xote hende. Allahu akbar. Ke yen silamaxu, Allah ga na ra muru be dangana, na ngi jumi ka yuruwandi ga ho konno. Hara ni dura, jonga ro anga buttu, anga buttu, anda dalla, anda dalla, anna diga mu famu. Ngi men na yuru. Allahu akbar. Sahaba no yo, yo gabe ni ko ñayi. Ko Umar bin Khattab radiyallahu anhu. To wada ken butu hikidi a ga tini na, min na, mana kafa mun nanti warga na faren kari. Ana fam. Ka Alla gari kam khalifa. Allahu akbar. Wonna ga. وهذا. An da ke wari de, صراط ربك. An kaman killen ni ke ya yi. مستقيما. Ke be telengonten ga ni. قد فصلنا الآيات. O ra ayanun badan panci. لقوم. Soron danŋa ni. يذكرون. Ku benu ga simme simmene. لهم دار السلام. Kisiyen kanŋi da ya ga ni aljanna ke ya. عند ربهم. I kaman banŋen ŋa, وهو وليهم. Alla ni bi salleman ŋa. بما. Ti hondanŋa ni. كانوا. I ga ni. يعملون. I ga ke be gollini duna di golli siren ŋa. ويوم. Kotan cimma, يحشرهم. A gi kappa me yi. جميعا. I su kafumanten ŋa, يا معشر الجن. E jinnanu jama, xa ra ke kota simma. قد استكثرتم. Xa kun baga gabondindi. من الإنس. Gilli hadamarenmun ŋa, xa gi sankondini, xa sankondinde nga bo hadamarenmun di keta de. وقال أولياؤهم. Shaytanu ku bi sallemun ti. من الإنس. Gilli hadamarenmun di. ربنا. I to kamanŋo. استمتع بعضنا. O yogo haga daxallen maxu. ببعض. To yogo ya o da munna kita me ya. وبلغنا. O haga kiɲe. أجلنا الذي. Sate ke, sate ŋa, sate ke be. أجلت. An ga ra kella kutu. لنا. O danŋa ni. قال. Alla ti. النار. I be ke de. مثواكم. Xa ta xura xenni no ɲa yi. خالدين. Lamano ga ni ya. فيها. Ken ɲimme noxon di. إلا ما. Ga nta ɲa ho be. شاء الله. Ken ga liŋa Alla danŋa ni. إن ربك. An kaman tunka Alla. حكيم. Kitan ciren ɲa ni. عليم. Alla ni tuwana ɲa ya. وكذلك. Jinnanu, i do adamarennu. Parce que jinnanu ŋa ɲi duna, jinnanu ŋa moxo be duna, a na famu, i wa adamarenmu ŋi batta. Adamarenmu ku gi batta, i xa wa adamarenmu cankoni, wi sankoni tan adamarenmu ŋa hina wala di batta. والعياذ بالله. Xo soro benu ga tini soxuɲaxu. A na famu kortende. A na famu. A do illa kapu hinu dagana jinnan killu. Jinnanu ku, i wa na hankitana hadamarenmu ku, i na habe ganti na hana. Hadamarenmu ku gi batta i gi xidimana. Hadamarenmu ku xa wa na hankiti ya i ga la i hube i kortendo ba fasixaxun do golli bure i ga ɲani. Ke hay mun na ya, ken di duna, a ra ke duna mu man tuti. Allahu akbar. Ken bire, bawo de jinnanu do adamarenmu, i kun, i na me a noxon di xa, o kunti walla. Xa i wo ku walla. Xa burdu adamarenmu ŋi walla, i ga duɲa na xo soro tanani, na duɲa xo faru, na duɲa xo i tungille, na duɲa gurja, na duɲa senjaxe, na duɲa jaxandige. I na duɲa na binnu, i na duɲa na moxonde. Xa a jinna ma ke anta walla. Adamarenmen na ke ŋari, ken ma, ken tara jamuya. Ke ɲa na Alla na ti, gelli ga istimta, i ga daxalle maxu ti me, i ga ra munna haketa me. Alla ti yimbe ɲa ni i la gafara. Ken ŋoy mani, hiburen kamma ni ke. Xa serenu jinnan la wayi ɲini dome, a na ɲi ni fisiren kamma. Woni faare na ko sallallahu alayhi wa sallam, a ti sere su ga ri sonna le ma wanga gel jinnan de. I ti hari faare an ke mbati hari ke, xa Alla di de ma, a silama ko an ti ɲamar no ho ya ga ma ɲa, xeeri ɲa. Alla wadi, ke ɲa ni, yogonu do jinnanu ŋa ɲini sehene, i wa me walla, a na ɲi, na ɲa duniya da sere, xa na ɲi ni hiburenti na xa. Xa ke ma gabo. Ke ma gabo. Yo ke ɲa ni, sere ŋa na ɲaana korten dana ŋa, hinu yogonu wano ŋa ni, fo kuma, i gabo gabo ɲaana, a wa gilli a ro seytaane ke nan lo me di. A ro seytaane nan lo me di, seytaane ŋa lay ho ho dambe an da ɲaŋa da tan, a xa ga na le ho be a na ɲaŋa da. A wa gilli hibe, adamarenmu ŋa la hiniya. Jinnanu ŋa la hiniya. I na ti, manna sujudi seytaane ke da. A na ɲaxali ti ken ŋa siri, i na cankondi. I ga ra sankondi a kunda, xa yi giji men katta ti ken ɲa yi. Koni i na sankondi. Ke haya da xamu ya, a munna hake xa heke. Allahu akbar. Ma ken xa na Qur'anan boxo. An na fita ɲagamindi. Manna Qur'ana diriki boxo, an na ran toxundan tanna. Seren ta, xa an ke ɲime watu. Alla watu nan kota. An no ke ŋa direne ti me, saka kawase ŋa na ken tan. Allahu akbar. A xa wa ɲaxalini, i dan cankondi, i dan cankondi. Ma ken xa, a na ta an ga na i safandini, an ga na i hubi sahana, an na sati yaxare ɲi su, an na Qur'ana ke saha, yaxare ɲi, o de be ga baka yaxare ŋa, ga na i ladanti. Na ken xobo yaxare, wal iyadu billah. Yaxarun ɲogoni ga ga na korte nano ŋa. A na ɲi na xali bello no ken pore ya noxon di, na Qur'ana ŋa ya nun cahate. Seytaane golle ni. La ilaha illallah. Yogonu ga na ɲa munde na ɲa korsendanu ŋa suxuɲanu koy ga kon suxuɲa ko ke lagana tonŋu ɲa ga na ko ga kon. O dal diga mana kamma tonŋu ɲa ni ba tonŋu feti ba. O dal diga mana kamma. Xa toxon nammu yogonu wadi gana kun koy gani yirru, gana yirrunu, yogonu sondolunu ɲeri, sondolunu tammiru naxato, yogonu na haqqe haqqe quoi, toxo jinnan sartinu tanga, aro ga yirru kebe dabarni. Allahu akbar. Kombo mbitandi na sondolunu kuskumu ina yori ga taxunu. Ran xasa dumbungi maxa gali halanu yogonu dabarni. Keta seytaane ke ani do a koy nanga moxo yogoni, yogonu a siyan bamba maɲani, siyan dinka ɲana badama wara ɲa. Ko ke sumba nga kanna manta. Anga anda ameda, hibe gana anda ameda, anda ameda. Araway ti xaye ɲerdi nan joke batte noxon. Tiye. Ma ken xa, a na yonkinta ma yogo kitte ɲerendi. Ken ŋa bonte bonte nango. Anga ma kanu, kitti banen nari, ta banen nari, ta banen xanari, amon kanu ken cuti. A na hi gabi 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 ɲa dabarini. Ma yi megalli katanga. Yogono ga kon nan tanga kompe gebe noxonde, hara yere kompo buccinda ɲa, a na xorondina ma ɲaxen kempa. Hara nga kompe gebe. An ken simman, an kompe ɲa dunay. Ke su ke, a na makan. An kilon xote, ken kilon xote. Ken baga biya kat nan di ken baga buwa keta. Silama xundi fere. Yogo na ilene samandin kaya nanti wando kompe ke su tonno. Anga xaru dan turi. Anga diretan. Ina ta turi. Ti a da toxo ɲa wutu. Xawa ke ŋure tuwa. A da toxo ɲa wutu. Ga dati ta xara buru maga ken ni gare ɲe. Ina haram parondiya. Sere nta xarana manga turi. A ra xo a ro a noxondi kebe ga da toŋo na tule. Sa a ga na yaga makanu. Seytaane ni du ko yayi. Keta toxo keta ga obe konna da. Nan sujudi da ba. Matna na sere ɲa kari ba. Matna na ho dabari koto kota na ho dabari ba. Yogo nan ni walla. Farlan sallu ku kara garawi su sallin xa salli baane wano. A seytaane ta dungena na ken salli. Keta nay soro kun ta ken tu. A ga na ken ca, a ga na hutu, a ga na ken salli koto su. Awa problème keta. Ken bay kafira ko ne. Kafiri ɲa hay muslimon na ko. Xana getunu kamo. Yogo nan ni tunu i digamu ɲa. Yogo ni gollu. Ana famu yogo nu. Wa walli kamma. Sahihi wala la? O sere ɲogo keta ti ke jalamu ɲeni maxa gulli. Xa sere nte kun jalamu noxo. A nay sonin kan lemme. Xa kaman fati. Gaji kube batta ke. Hinu ngura kenda ke. Allahu akbar. Keta, a ga na jinna ke ga na ti sasa. I dunŋa, an ke ŋa la hi kebe, an xa la hi mani. N ke la hiya, ke, n ŋa la hi kebe na ɲa, ken na, n ga na ti, n ga ni laxe mbogu me ta, sere ta sabu n kuta. A da an xa na, an xa kahira hundo ke ɲi. Hadamarenmen ken, hadamarenmen ken santo. Ma ken xa xaso su, hara ga na ɲa 10000 yi, a ga gillu do noxo su, na ken kitata. Xaso su 10000. Yogonu ha, yogonu xasi bucin inta ɲaana banne, inta ɲaana hodan. I korinta manu ko ɲi. Inta yan kini janaba, inta yan yogonu, i jinna nundi shartin nanti maxa yan kini janaba. I ga na ri yaxunda ba janaba ŋa ni kita maxa yan. No fam. Kuro sere yogo da me war ta yogo. Sunka son kan. Ama sum. Ana faamu. A ti ke ro haju ɲa hay me tan naxate bito. I nta sallini, i nta yanqini, i nta suma. 14 bito ti do ke ɲa hay me, i nta sallini, i nta yanqini, i nta suma. I gon xa. Ku ɲogon na toxo, Allahumma rabbin kono dale ma mbete. An ga do, i ko, sere be ga honto, a do sere be ga nta honto, i nta bana. Alla wa ɲi na an ga yogo alhalanto, an ga walla ko, xa an ke ga na kota, i ti nan da hasida wa, na ni kempeti. A ga kube nun na xa, i nta to sere na me be ga. Allahu akbar. Kuro seron ga buɲi me kamma, o di soron ga buɲi do me a na hinu yogonu. O ku yi alhalanto xa i kun. I xa wala halanto ko ga ɲi moxo be. Ana faamu. Xa hon palle wala sunnan faamu, gara killen faamu. O wi alhalanun tu, xa i ga soro benu naxa, an ga na hara ko ay kun saka. Parce que i nta tu. A na ke ro seytaane ɲa do me kundo, ke ya ta xon xana ke ro seytaane ɲa do. A ti ga men gabe gabe ɲa. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وكذلك Ken moxo ni. نولي بعض الظالمين. O ga ra seytaanun janba hadamarenmun ŋa moxon be, نولي بعض الظالمين. O na kafirunun yogonu walla. بعضا. I yogonu woni bisinini me ya. بما Ti hondanŋa. كانوا I kun ga ɲi. يكسبون. Kebe gollini. يا معشر الجن. E jinnanun jamanŋo. والإنس. A ro hadamarenmun jamanŋo. ألم يأتكم. Yalla mani xa yi ba. رسل. Alla xeyifarun mani xa yi ba. منكم. Nan boga xa kundi. يقصون. I ga xaranŋana. عليكم. Xa kamma ya. آياتي. I kalla ayanun ŋa. وينذرونكم. I ga xa gongono. لقاء يومكم هذا. Xa ro ke kota gemmallen maxun danŋani. قالوا. Jinnan do Adaman na ti. شهدنا. O ku seede. على أنفسنا. O yimmenu kamma ya. وغرتهم الحياة. Dunan bire ɲandi ke tu. وشهدوا. I kun seede. على أنفسهم. I yimmenu kamma nan cigayi. أنهم. Nanti tonŋu tonŋu i kun ŋa. كانوا. I ɲi duna noxondi. كافرين. Na ɲi kafirun ɲa ya. Illi sere be ga ni kahira ko mugu duna. Ando seytaane ga do me gundondi. Bange nda nandu kaw muslimo. Laxara, a ɲi, parce que duna da yi me o tunan dini kahiri. Laxara kota ŋa ni xadi. A bangene no ɲa. يوم تبلى السرائر. Allahu akbar. Soro yogon wada hinnan tanyani, i ga bara killi buro ŋalla. No fam. Ro sere yogoni fini yogonu dabarni. Allahu akbar. O gari wara. A kama ŋa mali ŋa ra nanti hakke ku ga bu kille. A xusa do ɲina mene no baxa baxa nanti, nan to gara ke ya dabari. O di nda hate me xanne be kama. A wo da na xoy no ina ro no ya frein. Allahu akbar. Ke ma sino ili baga yimme fati. A yimme fati. Ken do la ke gel 2008, 7 kata 8. A fati. Sere ŋa na ti na hube ɲa na ŋa. An kilum bogadi maxa hari simme ke ŋa mu maɲi. Arantai Alla ga ma kiti. Sahih wala la? Allahu akbar. Yogon na ti, ti kundo jinanu ɲandi ga mun an ga na ri bange. Ko no ga taxunu ke tamma ga to. To muñen ta di o digamu. Ya ka dan ko num kare. Na ka huja. Wono wada andi gana gamu. Inta dum an nan bogote te malla ino. Ken cuni la kape. Sasa an cabati men an taru jinna ɲandiga. O soro yogo no gitu. Kunno jinna no guse. Sahi. Haran cabati nan te kenya na aro sere ɲandiga. Aro jinna ɲandiga. Ke mo reni. O ko an ganna ke. An bila ken na bari jinna no kuyi mino an xawari ni do sere yimmi billa ga diga. Illi sigi ka ina hinya sere. Gelli galla way jinna no kuwatu. Nan tiranta ho da bar nan lakki tem balle. Xana ma de me ɲana pitenti. Allahu akbar. Awre nanti jinna nga mo konten anta mo konten to. Allahu akbar. ذلك. Anda ken ŋari. أن لم يكن ربك. Nan tan kamantunka Alla ma ɲa. مهلك القرى. A ma ɲa debe halakindana ya wa. بظلم. Ti toɲaŋunde ya. وأهلها. Nanti debe ke soronŋa. غافلون. A na ɲi kun kirin duɲani. ولكل. A banin be su dangani. درجات. Sigira hunni danga. مما. Baka hunnu gondi. عملوا. I ga ra kebe golle bonen do xeerinŋa. وما ربك. An kamantunka Alla ma ɲa. بغافل. A ma ɲa kirinŋana ya. عما. Baka fofo su ya. يعملون. Ya kebe gollini. وربك. An kamantunka Alla. الغني. A ya ni karintenŋa. ذو الرحمة. Inne dun ke gana wala Alla ni bannanŋa. إن يشأ. A ga na ni Alla dangani. يذهبكم. A na xadenŋe. ويستخلف. A na soxinden ɲa. من بعدكم. Xarangiyen palle ya. ما. Honŋa. يشاء. Kebe ga ni Alla dangani. كما. Ko moxon maxa. أنشأكم. Alla ga da xa taga moxon be. من ذرية قوم. Gelli soro boncoŋundi. آخرين. Soro tananu ya. إنما. Ha? إنما. Ko kebe. توعدون. I ga xa ɲinana ya. لآت. Li ya na ɲaana nta bayini laxara kota ŋa. وما أنتم Xa kun ma ɲaana بمعجزين korindano ya. قل Alla an nan ti, يا قوم e n coronŋo, اعملوا xa kun nan golɲa. على مكانتكم Xa alhalan kamma, إني ke Muhammadu, عامل ke xa ni gollano ɲa indinan kamma ya. فسوف Wucce di, تعلمون من xa wa ri yimmen tu, تكون له a ga ɲaana ken ɲimme danŋa, عاقبة الدار kasirun ga ɲaana yimme be danŋa ni. إنه Alla de, إنه fincano ŋa de, لا يفلح الظالمون toɲaŋundanun takke ketana laxara kota ŋa, والعياذ بالله. وجعلوا Kafirinu ɲaŋondi, لله Alla danŋa ni, مما bakka hundi, ذرأ Alla ga ra ken taga, من الحرث gelli soxanbon ŋa, والأنعام a ro da kara fommumun ŋa, نصيبا i ra takke ɲa Alla danŋa ni. فقالوا I kun xusa ti, هذا ke soxanpo ma ke na, ke soxanpo ma ke tammise kundu, لله kenna Alla hoyi, بزعمهم ti zamuntandigamun ŋa, i garantandigamun ŋa. وهذا Nanti ke bane soxanpo ma ke daba kundu, لشركائنا keno jalamun ɲa danŋa. فما كان Ko be ga ɲa, لشركائهم i jalamun danŋa ni. فلا يصل Kenna hanta kitini, kenna hanta kiɲene, إلى الله kata Alla yi. وما كان Ko be ga ɲa, لله Alla danŋa ni. فهو Ken ŋa de, يصل ken ŋa kiɲene, ken munna han ŋa kiɲene, إلى شركائهم kati jalamu buya. ساء ما Bombono ya. يحكمون Ke be kitini. وكذلك Ken moxo wa ni, زينا لكثير زينا Yambandindi. لكثير Gabe danŋa, من المشركين filla kafanun di. قتل أولادهم I renmun karinden ŋa, شركاؤهم i kapallenmu ko a ɲambandi kane, شركاؤهم ay fa'ilun ŋa. وكذلك زين شركاؤهم. I jalaŋu kuwa ɲambandindi gabe kane la kafanu kudi i renmun karinden ŋa. An fam, bawoni i ɲi renmun karine. Le ɲaxaru ŋa na ɲi, mere me ŋa na sare yaxare ŋa na ɲi, a na xosa buru, a birante ɲimme. والعياذ بالله. ليردوا Alla ti وكذلك. وكذلك Ken moxo wa ni. زينا Yambandindi لكثير gabe danŋa ni. من المشركين Gelli filla kafanun di. قتل أولادهم I renmun karinden ŋa. شركاؤهم I jalaŋu ko an da ken ɲambi kane ya. ليردوهم Kuro i na kusuro mu i na habanun palaki ni rondi halakiyen noxon di. وليلبسوا A ro i na ɲaxambindi عليهم i kamma ya. دينهم I dina ke na ɲaxambi kamma ya. ولو شاء الله A ga liŋa Alla danŋa ما فعلوه Ganseŋe i ma ɲi ken ɲaana. فذرهم Xa an ken ni toxono. وما A ro xo ŋa يفترون Ke be kutunu na site Alla ya. وقالوا Kafirun ti. هذه Ku kunnu de أنعام Kuni kara fommumu ɲa yi. وحرث A ro soxanpo ɲa ni koyi. حجر Ku kabanto ɲa ni. لا يطعمها Sere su nta ku yigana إلا من Ganta ɲa yimme ɲa ya. نشاء Ke be ga, o ga dunŋe sere be na yiga ma ke be ga liŋo da na yiga ken na yiga. بزعمهم Ti garantandigamun ŋa. وأنعام Nanti kara fommumu tanan wa no ŋa. حرمت I ra ظهورها I ra kunse tempara mu awrani intalli ke sakke ya, in sere nta taxuni kamma ya. وأنعام Fo ke ɲa ga ni hamu ke ya, ham. Alla ti ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام. Ke be Alla tangante ŋa ni ganta ke mutta kamma ya. وأنعام Nanti kara fommumu yogonu wa no. لا يذكرون اسم الله I nda Alla toxon konno عليها ken da ba kamma ya. افتراء Garankutiye ya عليه Alla kamma ya. سيجزيهم Ma Alla ga ni tuga بما ti ko ŋa كانوا i kun ga ɲi يفترون Ke be kutunu na sago Alla kamma ya. وقالوا Kafirun ti ma fo be في بطون هذه Fo be ga ku dabanu noxonun di lemmu benu gidi. خالصة Ken duraxunten na لذكورنا O yugun ɲa danŋa ni. ومحرم A kabanten ɲa ni على أزواجنا O yaxun kamma ya. وإن يكن Gelli keremme noxuru ho ga na ɲa ميتة Fo fure ɲa yi. فهم A na ɲi kun ŋa فيه فيه Ken fo fure noxon di شركاء I su ka hini ken di ya boni anta bane su na na. سيجزيهم Me ga ri tuga وصفهم i ra ke maxan kutundi bure ya, Alla ni tugana ke ya de. إنه Alla de, حكيم Alla ni kitan cirenŋa, عليم Alla ni tuwananŋa. قد خسر الذين Yinmun kume tappen bono. قتلوا أولادهم Ku benu ga ri renmun kari سفها xawyaxu kamma ya, بغير علم Ga i ti tuwaxu ya. وحرموا ما I ra ho ɲa kaba. رزقهم الله Alla ga ri ku kebe افتراء daran kutiya. على الله Alla kamma ya. قد ضلوا I sankona killi buren ŋutu. وما كانوا I kun ma ɲa xamene مهتدين i ma ɲa kandanta yemmunŋa. Allahu akbar. وهو الذي Alla ni tunkanŋa. أنشأ جنات A ga ra soxan bonun lagani, tagani dabari. معروشات Ku benu biri baranton ga ni, i ga ra nta sikki xo saron do jeyen do xiyen moxonŋa. وغير معروشات A do ho sigintan ma ho biri baranton tanonŋa. والنخل A do tamaru timunŋa. والزرع A do soxan bonunŋa. مختلفا أكله I da xamun bogume wure i yige moxon ta bana. والزيتون Zaitunun xa ya. والرمان A do rummanun ŋa ya ga ni biyaginŋa. متشابها In xawanone di. وغير متشابه A do ho xawaranton tananŋanon ŋa ni. كلوا Xa yige. من ثمره Yelli kuyi tirenmunŋa. إذا أثمر Biran be a ga na remmen bagandi. وآتوا Xa kinindi. حقه Ke yi tiremme ma ku soxan bonu haqqenŋa zakkanŋa. يوم حصاده A fate kota ya. ولا تسرفوا Xa ma xenparandangi. إنه Alla de لا يحب المسرفين Alla nta xenparandangano mulla. ومن الأنعام Awa gelli kara fo mumun Alla ga ri taga. حمولة Tingandano ŋi di liki wutano ŋano ŋa i gillun ga ni. وفرشا A ro fo deppun xawidi ku benu ga nta liki wutu xo jaxondo. Sugo moxonŋa. كلوا Xa yige. مما Baka fo noxondi. رزقكم الله Alla ga ra xa ku kebe ya. ولا تتبعوا Xa ma su ke do خطوات الشيطان Seytane tanŋu tanunŋa. إنه Anna seytane wari de. لكم عدو A na xa danŋa xonne ɲa yi. مبين A xonnaxun banganden, a xonnaxun banganden ga ni. ثمانية أزواج Alla di tagani ɲa nunu segiya yi. من الضأن Sugo noxondi. اثنين Fillo ani sugo, من الضأن اثنين Jaxon noxondi. اثنين Fillo ani jaxen ɲugonda yaxarenŋa. ومن المعز Awa gilli sugon xa di. اثنين Fillo ani sugon ɲugonda yaxarenŋa. قل Muhammad nanti الذكرين Sugo ɲugon pille, sugo ɲugon do jaxen ɲugon hille ani ba. حرم I ra ku ɲa yiganden kaba ba, أم الأنثيين Ma fillo ani sugo ɲaxaren do jaxen ɲaxaren ŋa, i ra jaxa yaxaru ku do sugo yaxaru ku wa yiganden kaba ba. أما I ga na tanda yo, i da gare ɲa. I ga na ti hani, ke de na mani ko. Allahu akbar. O warna fatan pancin. أما Ma ho ɲan kabe ba. اشتملت عليه A ga ligi a kamma ya. أرحام الأنثيين Sugo ɲaxaren do jaxen ɲaxaren lenkanun ga ligi hube kamma ya. نبئ Alla ra ke ɲa yiganden parama wure ani ho nuxun tallemmen ŋa. نبئوني Xa di n kebari. بعلم Ti tuwaxu ɲa yi. إن كنتم Gella xa ga na ɲi. صادقين Tonŋundanun tonŋundo ɲa ga na xa ya. ومن الإبل Awa gelli ɲogomun xa di. اثنين Fillo yi ɲogomen ɲugonda yaxaren ŋa. ومن البقر Awa gelli nanun xa di. اثنين Fillo yi nan ɲaxaren da yigon ŋa. قل Muhammad nanti الذكرين Yugun pilli yani ba. حرم Alla ra ku ɲa kaba ɲogomen ɲugon do da nan ɲigon, Alla ra ku ɲa kaba ba. أم الأنثيين Ma yaxarun pilli yani ke ɲa ga ni ɲogon ɲaxaren do na yaxaren, Alla ra kandi yige param. أما Ma ho ɲan kabe ba. اشتملت عليه A ga ligi a kamma ya. أرحام الأنثيين Yaxaru ku filli lenkanun ga ligi kebe kamma ya. أم كنتم Ma xa ku ɲi a ba. شهداء. شهداء. Xa ku ɲi seedanu tawa. sawanu ɲa yi ba. إذ Biranbe وصاكم الله Alla ga ɲi xa ɲamarini بهذا ti ke taxandinŋe ya. فمن أظلم Seren da toɲaŋunta. ممن Dina yimmen ŋa, افترى ke be ga kutundi, على الله Alla kamma ya, كذبا garenŋa, ليضل الناس nan surun sankondi, بغير علم a ga hiti tuwaxu ya. إن الله Alla de, لا يهدي القوم Alla nta surun kandana, الظالمين kun ga ɲa kafirunu ɲa yi, toɲaŋundanu ɲa yi. قل Muhammad nanti, لا أجد ken nta kitandini, فيما hon noxondi, أوحي إلي i ga ra ke be xi kattinŋa nta ho ɲina di. محرما Ken kabanten ga ni, على طاعم yigana kamma ya. يطعمه A ga samarini kenŋa, a ga yigene bakka kenŋa. إلا A ga nta ɲa, أن يكون ميتة kurusi ho ke, yigo ho ke. A ga na ɲa fo fure ɲa yi. أو دما Ma ga ɲa fure ɲa yi, مسفوحا ke be joxunten ŋa ni forosilanten ŋa. أو لحم خنزير Ma ken xa faringijentiye, ken kabanten ɲa ni. فإنه An na ken ŋari de, رجس رجس a mexenten ɲa na, sobinten ɲa na, nta yigene. أو فسقا Ma ken xa fasikin golle a ga ni ma bakka. I ga ra hube kari nan bugu Alla ɲamariyen ŋure Alla batten noxon ŋa. أهل I ga ra ken dengendi, me ga xaruti, لغير الله Alla toxon tanan da. به Ti ke be i ga ra ke be kari Alla tanan dangani. فمن اضطر Sere be ga na birin bonti. غير باغ Be wunte ga hetanŋa, ولا عاد yadante ga fetanŋa. فإن ربك An kamantunka Alla, غفور gafarindana ɲa ni, رحيم Alla ni finnana ɲa yi. وعلى الذين A ro yemmun xa kamma ya. هادوا Ku be no Yahudiyan na xo, حرمنا aw kabandi. كل ذي ظفر Segana dunke su ya, ومن البقر a wa gelli nan xayi. والغنم A ro tammisonŋa, حرمنا aw kabandi. عليهم Yahudiyanun kamma ya, شحومهما شحومهما, a? شحومهما I filli katoyonŋa, wa katanjara. إلا ما إلا ما A ga nta ɲa fo be, حملت ظهورهما I filli fallun ga ra ke be wutu. أو الحوايا Ma nuxullemmunŋa, ma jayanunŋa. أو ما Ma ho be. اختلط Jiye be ga ɲaxambi, ma katoye be ga ɲaxambi. بعظم Ti xotte ɲa ya. ذلك An da iran ken ŋari, جزيناهم o di tuga. ببغيهم Ti be wuntaxundi, sankontaxundo, i fesexentaxun ɲa danŋa. وإنا O ku kunde, لصادقون O ku ni tonŋunto ɲa yi. فإن كذبوك Gelli ga na n garandi. فقل An ke Muhammad nanti, ربكم xa kamantunka Alla. ذو رحمة Hinne dunke ya ni, واسعة a hinne ɲuruwanten ga ni. ولا يرد بأسه Ho honta Alla yangan katanca gandini. عن القوم Bakka soronŋa, المجرمين kun ga ɲa yango buru ɲaŋano ɲa yi. سيقول الذين Yemmun ŋa tini, أشركوا ku be wa filla kafi, لو شاء الله Galli ŋa Alla danŋa. ما أشركنا O ma ɲi hilla kappe dabarini o ku de, ولا آباؤنا O fabanu xa ma ɲi filla kappe ɲaana. ولا حرمنا O nta kabandini. من شيء Gelli foyi. كذلك Ken moxo ya ni. كذب Ku ga gara moxon be. كذلك. كذب الذين كذلك. كذلك. Ku Makkanko ga garana moxon be. كذب الذين Yemmun xa ɲi garana kundu ɲa yi. من قبلهم Ku benu gi kane ya. حتى ذاقوا Mi ga temi. بأسنا Balla yangan katanŋa. قل Muhammad an nanti, هل عندكم Yalla wa xanin ŋa ba. من علم Gelli tuwaxu ya. فتخرجوه O xa na ken tuwaxu bagandi. لنا O da. تتبعون In xa nta ho ho batta. إلا الظن A ga nta ɲa simme bure ɲa yi. وإن أنتم Xa kun nta ho ho di. إلا تخرصون A ga nta ɲa xa ga garan kutunu ya. قل Muhammad an nanti. فلله Awa Alla danŋa ni الحجة البالغة. Hujjan po xemperan ke ɲamunten na Alla da. ولو شاء A ga linŋa Alla danŋa. لهداكم A na xa kandana. أجمعين Su ka humanten ŋa. قل Muhammad an nanti. هلم Xari xa nta we. شهداءكم Xa seedanun ŋa. الذين Xa yimman kaburun do xa jalamun do xa seedanun ŋa. هلم xa di tawande xa ni ritti xa ni xiri xalli. شهداءكم Xa seedanun ŋa. الذين Ku yemmu beni. يشهدون Ku benu wa seedene. أن الله Nanti Alla de. حرم هذه هذا. Nan ti Alla ra ke kaba. فإن شهدوا. Gelli ga na seede. فلا تشهد. An ken na maxa seede. معهم. Kayini ya abada. ولا تتبع. Maxa su ke do. أهواء الذين. Yemmu ɲonkillinŋu ŋa. كذبوا. Ku benu wa garandi. بآياتنا. Ti Alla ayun ŋa. والذين. A do yemmu ku benu ya. لا يؤمنون. Ku benu ga nta tonŋondini. بالآخرة. Ti laxara ko talliyen ŋa. وهم. I kun ŋa duna di. بربهم. Ti kaman ŋa. يعدلون. I ga ɲa lalle ma gunda barini. قل. Muhammad nan ti. تعالوا. Xa kun na li. أتل ما. Na hon xara xa kamma ya. حرم ربكم. Xa kaman ga ra kaba. عليكم. Xa kamma ya. ألا تشركوا. Xa maxa ho kahu. به. Ti Alla yi. شيئا. Hari baane xa maxa kahu Alla ya. وبالوالدين. A do ti saranun pilli xa yi. إحسانا. Xa na fisiron taxun dabari. ولا تقتلوا أولادكم. Xa maxa xarinmun kari. من إملاق. Kori xoten sababun da ŋa. نحن. O ku Alla de. نرزقكم. O ya na xa kunu. وإياهم. A do i kullen mu xa do o ya na xa su kunu. ولا تقربوا الفواحش. Xa maxa tinto jankantan gollun ŋa jeni ŋa ken noxon ŋa. ما. Golli bure be. ظهر. Ken ŋa bange. منها. Gelli kun golli bugu di. وما. A do golli bure be. بطن. Ken ŋa noxon ɲa daga gundon ɲa. ولا تقتلوا النفس. Xa maxa yonkin kari. التي. Yonki ke be. حرم الله. Alla ga kabandi. إلا بالحق. A ga ra karinden kaba. إلا بالحق. A ga nta ɲa ti tonŋu ɲa yi. ذلكم. Xaran ken ŋari de. وصاكم. Alla ra xa ɲamarina xa wosi. به. Ti ken ɲa yi. لعلكم. Mami wadi xa kunde. تعقلون. Xa wa ɲaana haqilanto ya. ولا تقربوا. Xa maxa tinto. مال اليتيم. Al yatimen naburen ŋa. إلا بالتي. A ga nta ɲa ti moxo ho be. هي. Ken nabure. أحسن. A ya ga n ciron tanan tinta yi moxo be ga n ciro a wori yani. Al yatimo ŋa na ɲa maxa. An ga ra nta yi i nafaqana xa naburen ŋi maxa. An na mani ɲaana, an na n pakken bakka diya. Naam. حتى يبلغ. Me ga na kiɲe. أشده. I kamaliyen xenpan ŋa, i ga kiɲe, i ga bala, i biranbe, i ga boto. وأوفوا الكيل. Xa ra xenjendun timmandi. والميزان. A do balancinun ŋa. بالقسط. Ti telenŋontaxu ɲa yi. لا نكلف نفسا. I nta an ɲonki ke walla hoya. إلا وسعها. A ga nta ɲa yuruwe ŋa ke be ra ga ra wa ke be dangani. وإذا قلتم. Xa nda ɲi digamunu. فاعدلوا. Xa na n telenŋo na sefen ko. ولو كان. Hara ke ŋa na ɲi. ذا قربى. Xa ma burutinte ɲa ga ni, an marenme ɲa ni. Hara ke ɲa ga ni tonŋun karo soron ŋa na wara me an da baxu soron ŋa. وبعهد الله. A do Alla lahidunun xa yi. أوفوا. Xa ra timmandinden dabari. ذلكم. Xaran ke ŋa yi de. وصاكم. Alla ra xa ɲamari. به. Ti ke ɲa yi. لعلكم. Mami wari xa kun ŋa de. تذكرون. Xa wa ɲaana simmanun ŋa. وأن هذا. A do nanti ke kundu. صراطي. Ke ya ni n killen ŋa, silamaxu ɲa ni n killen ŋa. مستقيما. A telenŋonten ga ni. فاتبعوه. Xa su ke da batten ɲa yi. ولا تتبعوا. Xa maxa su ke do. السبل. Killu mison ŋa. فتفرق. I ga ri ni bo xonni nan canpindi. بكم. Ti xa kun ŋa. عن سبيله. Baka Alla killen ŋa. ذلكم. Xaran kun ŋa ri de. وصاكم. I da xa ɲamari. به. Ti ke ɲa yi. لعلكم. Mami wadi xa kun de. تتقون. Xa na kanu Alla yi. ثم آتينا موسى. Sago kinindi Musa ya. الكتاب. Kitaben ŋa ya ga ni Tawratun ŋa. تماما. Nema timmande ya. على الذي. Yemmen kamma ya. أحسن. Ken ga sirona warro kitabe ke nan golli tayi. وتفصيلا. Wara Tawratun ɲa fatan pancindo ya. لكل شيء. Fofo su dambe da i hajun ga yi. وهدى. A do kanden ŋa. ورحمة. A do finne do nema ya. لعلهم. Mami wadi. بلقاء ربهم. Ti kamangen mallen ma gundan ŋa. يؤمنون. Ay wa tonŋondini. وهذا كتاب. A do ke xa ni kitabe ɲa yi, Qur'ana ke ya ni. أنزلناه. Wala yanqandi. مبارك. A barakinte ɲa na xairin gabe ɲa. فاتبعوه. Xa su ke da digamun ŋa. واتقوا. Xa n kanu Alla yi. لعلكم. Mami wadi xa kun ŋa. ترحمون. Xa na ɲa neme mu ya. أن تقولوا. Xa kun na maxa ri ti. إنما أنزل الكتاب. I da Qur'ana ɲanqandi ya. على طائفتين. على طائفتين. I da Qur'ana Qur'ana ɲankandiya. على طائفة. أن تقولوا. أن تقولوا. I ra Qur'ana ɲankandi, أن تقولوا. Xa kun na maxa ti. إنما أنزل. Nanti i ra kitabe ɲankandi, على طائفتين. Jamun pilli bane ya kamma ya. من قبلنا. Ku benu wo kane Yahudiya do Nasara ya. وإن كنا. Nan do ku kunya. عن دراستهم. Baki kitabun karanŋen ŋa. لغافلين. O kunya kirinŋun to ɲa yi. أو تقولوا. Ma xa maxa ti. لو أن. Nan to ku gunde. أنزل علينا. Hari ga ɲankando kamma ya. الكتاب. Kitaben ŋa. لكنا. Gantu moɲi ɲana. أهدى. O ya gan kandanta. منهم. Ahlul kitabu ku ya. فقد جاءكم بينة. Firu xullilli xayi من ربكم. Nangiri xa kaman ŋa. وهدى. A ro kanden ŋa. ورحمة. A ro finnen ŋa. فمن أظلم. Sere be ga na toɲa munta. ممن. Dina yimmen ŋa. كذب. Ke be ga garandi. بآيات الله. Ti Alla ayun ŋa. وصدف. A ga sali nan kope. عنها. Baka Alla ayun ŋa sere sunta xoto ke kaman ŋa toɲaŋunde ya. سنجزي الذين. Mo ga ra yimmun tuga. يصدفون. Ku benu ga koppande ɲana. عن آياتنا. Baka Alla ayun ŋa. سوء العذاب. Yangan katan ko guren ŋa mo ga di tuga yangan katan ko guren ŋa. بما. Ti kondan ŋa. كانوا. I kun ga ɲi. يصدفون. Koppande be dabarni. هل ينظرون. I kun ta fo futu ku illa a ga nta ɲa. أن تأتيهم الملائكة. Malaikanun na li ya. أو يأتي ربك. Ma an kaman na ri, أو يأتي بعض آيات ربك. Ma an kaman kawa finu ɲogonu na ri. يوم. Ken ɲa na kota ɲa yi. يأتي بعض آيات ربك. Kota be. يأتي بعض آيات ربك. An kaman kawa finu ɲogonu ga rini. لا ينفع نفسا. An ta yonkin nana. إيمانها. A tonŋondiyen ŋa. لم تكن. Ken yonki ga ma ɲa. آمنت. A ga tonŋondi. من قبل. Sado kawa filliyen kane ya. أو كسبت. Ma ken ma golɲa في. إيمانها. أو كسبت. Ma ken ma golɲa في. في إيمانها. I ni mena ganka gundi. خيرا. A ma xeeri su golle, a ma jamu golle, a ma golle sire su dabari. قل. Muhammad nanti. انتظروا. Xa kun nan terinke. إنا. O ku kun kade. منتظرون. O ni terinkanu ɲa yi. إن الذين. Yemmu ku be ni ya. فرقوا. I ga fata fatandi. دينهم. I dinan ŋa ga ra jinjina bugume yi. وكانوا. I ga ɲa. شيعا. Jamu jamu ŋa. لست. An ke Muhammadu ma ɲa. منهم. Kun jamunu kundi. في شيء. Hari bane an ken ta hari bane di kudi. إنما أمرهم. I kun xibarun ŋa. إلى الله. A katta Alla yi. ثم ينبئهم. Saga Alla ni tuyindi. بما. Ti hoho dambe ya. كانوا. I kun ga ɲi. يفعلون. Kebe gol ɲana. من جاء. Sere be ga na ri tindi. بالحسنة. Ti golli siri bane ya. فله. A barajin ŋa danŋa. عشر أمثالها. Golli sire ke tammu me a barajin na danŋa. ومن جاء. Sere be ga na ri tindi. بالسيئة. Ti golli buren ŋa. فلا يجزى. I nta ho tugana, i nta tugana ho ho ya. إلا مثلها. Ga nta ɲa me golli bure, a moy ho bure ya, a wuren ho buri bane ya. وهم. I kun ŋa. لا يظلمون. I nti toɲana. قل. Muhammadu nanti. إنني. Nke kundi de. هداني ربي. Kamandin kanda ya. إلى صراط. Katta killen ŋa. مستقيم. Kebe tolongonten ga ni. دينا. Dina ɲa ni ken ŋa. قيما. Kebe tolongonten ga ni. ملة إبراهيم. Ibrahimu killen ɲa ni. حنيفا. Kebe ga ɲenge baka garen ŋa katta tonŋun ŋa. وما كان. Ibrahimu ma ɲa. من المشركين. Gelli billa kapanun di. قل. Muhammadu nanti. إن صلاتي. Nanti nke sallun ŋa. ونسكي. A do nke xurusindun ŋa. ومحياي. A do n bire muman ŋa. ومماتي. A do n kallun ŋa. لله. Wa Alla danŋa. رب العالمين. Tage wonun kaman ŋa. لا شريك. Kapallen manta. له. Alla danŋa ni. وبذلك. Ti ken ɲa ni mene. أمرت. Ga di nke ɲamari. وأنا. Nke Muhammadu de. أول المسلمين. Ɲa ni muslimun po hanan ŋa. قل. Muhammadu nanti. أغير الله. Yo Alla tana ɲa ni ba. أبغي ربا. Nga ken murunu na ɲa kamane ba. وهو. Alla de. رب كل شيء. Fofo su kaman na ya yi. ولا تكسب كل نفس. Yonkinte su nta ho dabarini. إلا عليها. A ga nta ɲa bonen ŋa sakka yonki ke a kamma ya. ولا تزر وازرة. Yonki bure nta tiŋandini. وزر أخرى. Golli bure ɲaŋana tana likken ŋa. ثم إلى ربكم. Saga wa katta xa kamanŋa. مرجعكم. Xa koppera xenŋa. فينبئكم. Alla na xa tuyindina xa xibari. بما. Ti fofo su dambe. كنتم. Xa kun ga ɲi. فيه. Ken ho be di. تختلفون. Xa ga me soxini ke be noxonŋa. وهو الذي. Alla ni tunkanŋa. جعلكم. A ga da xa ɲa. خلائف الأرض. Ɲiɲenco xallemonŋa. ورفع بعضكم. Alla na xa yogo wure wutu na xa wutu. فوق بعض. Xa yogo kamma ya. درجات. Sigira xunŋa xa nta ɲira ho wa kundu, ho wa kundu ya. ليبلوكم. Kuru i na xa jarabina xa wure baga. فيما. O noxondi. آتاكم. A ga da xa ku ke be ya. إن ربك. An kaman tunka Alla. سريع العقاب. Yangan xa da xute jowe dunke ani Alla wure ani سريع العقاب. Ke be yangan xa tan teyenga ni, a jeyenga ni. A ra teyenga ni. وإنه. Alla de. لغفور. Alla ni xafarindana ɲa yi. رحيم. Alla ni finnana ɲa yi. Suratul An'am. Nimere. Allahu akbar. Tere kundu, ho ga ra ke be su ko la kay. Hisben timi. Mbayi ngoti. Bula bas. Yeddu kunna. Allahu akbar. Maragan khatu kunna. No stop. Bara. Allahu akbar. Yele kundu. Mane. Wa alaikum salam. Na wutu noxo be a ga ti, وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا. Kafirinu nda taxandinde ɲa dabari. Dabanu yogonu wano, i na toxondambu yo a saxa kunŋa. I na ti kunni, i jala muɲa xallen. Ku kunni Alla xallen. Xa ku kunku, kuni jala muɲa xallen. والعياذ بالله. Bahira, i na ho torongo ko, i na ti keken, wonma ke wara kun, sere ta xone. Sa'iba, i na dabanu yogono, ken ke da kini jalanŋa na sacrifice, sere ta xone, a ga ne ra tello woda, ta baka wala, na wala. Haranga na i gundola ni randa ga na daba ken da ke mangara. Awodi gara tago ma ce gora tan ta katne. Allahu akbar. Kenya ni. Ado nanti i ga ra kebe ni jalanŋun xalle. Ken na hanta kiɲene Alla. Xa i ga ra kebe ɲa Alla dangani, ken na hanna kiɲe i jalanŋu. I ra ke kite moxo. Ke ɲa na ga tanda ساء ما يحكمون. I ga ke kite be dabarini, ke ni kiten ko bure ɲa. والعياذ بالله. Ke ɲa ni na dawanu ku taxandi, a ro soxanponu ku xa ga di ko moxo be, a ro na lemmun kari. Ken bire ɲi remmun karniya, jahila xunni. Har sasa wa soronga dabarini na lemmen kar. Sere na ɲi le ɲaxaren xibaren ta gemme few, parce que i ti ke ɲigene a tan, an ta xorondi kandi. An ga na topoto, an ga ra dinkonde, an ga ra amara, an ga ra xorondi, a ga siro keta. I go yogo na ya xiyada na tak. So gajange ga na gira ran taka kappe an kinga keta. A wi kina maxa. An da hare munda nan ka han sembe tati. Ke ni kunti xo yaxaren ke. Alla honi yaxarun ku. Ha? I da yaxarun ɲa Alla xalle. I da i gunya, i kunya mel xadde. تلك إذن قسمة ضيزى. Ken xa ɲange ta ɲana, والعياذ بالله. Ke ɲa ni, i wa kono nanti Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, a xa na gedi soro ɲa, gedi re ɲaxaren mburu, a birante. Xa ke digamen ta sa. Digamen ke ta sa. Na. Kafirun da kiya nanti, هذه أنعام وحرث. Kuni dabe ti kara fo mu yogonu ani. Aro ku soxan ponu yogonu kundu. لا يطعمها إلا من نشاء. Sere su nta ku yigana, a ga nta ɲa kube i ga linŋo da nan pe. A ga na linŋo da ŋa, o ga sere be yigandi me, o na yigandi. Allahu akbar. بزعمهم. Dabano yogono wano i da kun taxen paramo, nan sere nta taxunu ku kamma. A ga na ken sigara yogo, i na ti sere nta taxunu ku kamma. Dabano yogono wano i na ti, i nta Alla toxon kono ku kamma yi. I ga na i karni افتراء عليه, garan kutiye Alla kamma ya. Ha? Aro xani na ti, dabanu ku be ni i gi taxandini kunu. A noxonten ga na ɲi sasa. I na ti daballe me ke be a ke noxo. Ke xalasinten no ku yugo baane da. O yaxarun ta yi. Awre ga na daba ke kursi, lemme ke be ga noxo, da ŋa ta xa yigina. Nanti yaxaren ti ke ɲigana, i gum baane na ke ɲigana, yaxaren ta yi. Illa ga na kusa karata bana. فهم فيه شركاء, i su ɲa da di, bara ana ko hon. سيجزيهم وصفهم. Alla ti ga ra ke maxan kutundi bure be dabari, ma Alla ga di tugati ke ya. إنه حكيم عليم. Alla ni kitan tire ɲa, Alla ni tuwana. Sasa, Alla ti yemmun takken bono, ku benu ga di yemmun kari. Ana fam سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله. Alla ga di warzaqa ke be de, haga da ke ɲa haram. Na kabiru kamma, Alla di warzaqa le ɲa xare. Lemme na ko kita Alla. Alla لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. الله أكبر. Ke ɲa ni sere be xa ga daga sanga, a na noxo bure ŋutu, a na daga ti a mundin kare. A ro ke manne différent. Ke do a muronta. Allahu akbar. Ke ɲa ni, i na saren kinai, yogo na jinten kinai, yogo na tiga xoren, i ga kono nanti yaxare yogo mi, a dum noxo bure ɲa wuta daga sare kunne noxo ga sare. A xosada lemine ke tanu ɲa daga na yimme kafu itte ŋa na ke. Ha? Xa yonki, awo sere buccinne ba, sere xore ba. An ga ra yonki ɲa bagandi, lemine xirsi, an ga ra yonki ɲa bagandi. Ken na moxo a xote ɲa. Ken mo, yogoni yimina di duway bana. Wallahi, 2010 ke, kata 11, ta yogo ga kanifiya. Ndo Sheikh Adama Jawara, hafidahullah, asma xawatu, Adama Jawara. O ɲi dome amen siri, sara be la Amerika. Hara, ada yem palle kundu, o ɲi Mercedes. Ken ɲa, a ga na daga na khutba ŋa noxo, ma muhadara ŋa noxo be, xa do de ma ke ya. A ga na daga noxo, a ri ni a gi ŋutu, o na no moto no na daga. A daga na noxo yogo an tan mala hino ɲa toxo. N ga na ko a ra ɲa na xawa funu xa. Xa n ga na point kundu, maybe yogo no watu. Noxo yogo an kanifi. Kanifi sawa. Yogo wono ŋa ni, ga misalanke. A ti, xolle, o ga digamun lemunun karnen xibaaren di, no famu. Ko no ga na noxon ku i na kunondi, ko no ga na sare i karni. A ti ke yimme ya xeɲen da wala. O ga ta xon noxo be, killen xanne ke de. A xosiri kitti ɲomi no ɲimme. Anti soxoba hana, taxi gume ŋa danŋa yaxare ŋa moto ke di. Yaxare ke ga mara ma taxi ne sigindi, a sare moto ke di. A xosa yanqa no ɲani de na doren jaga, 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 na remme kerana. Nan daga. A ti ken na ga ti ken ma. Killen noxon, moto ŋa dangi noxon. Ha? Ken ɲa ni, ken gabe, gabe, gabe ɲa. Na yogonu kari ni ro boton ni na gi hitta. Yogo na daga i saxundi wullu ɲimme wure xo ma wullu ku i yiga. Yonki, adama remme yonki bagandi ngati ken ŋa. Anna yonki bagandi, anna firi. Ari ga mangani, an ɲimme wotun, an conno me ga Alla nta firi, an conno me keranta i ruwen. Ke yana yogo no wati wurino. Ha? Allahu akbar. Yo ke ɲa ni, lemunun karinden ŋa, Alla ti, "وإذا الموءودة سئلت." I ga ra kubenu buru i biranton ŋa laxara kotan ŋa. I gi saranun tirindi. Mi ga Alla tirindini, "لم قتلني؟" Alla, ma din kari mani de. Gelli habe ɲa ga ni, baba din kari mani. Gelli docteur ɲa ga din kari mani ya. Konna ɲa mar nan tanin kari. بأي ذنب قتلت؟ Nama adama ne ka bone de bada kaga kari. Ke ɲa ni, I wara sere gabe kamma na ina i gere mun karni. Yogonu na remme lo kabine ɲimme no. Na tixi tixi rono kabine. La. Ga ko yimme nanti, ɲusunde ma bagani, yaxare nga di remme lo, ku kabina, flosin kabinu noxon. Na ra noxon, na tixi tixi a noxon. Lemine bucini, a ga na sara bucini. Sara hanko milla kata, a ŋa tu. Hanko ŋa na kata, a ta ke bakka me, kaga sare bati be no, yogon tongona. Na lixi lixi do. Ha? Anga zama haqil yonki wa ken noxo. La ilaha illallah. Yo ke ɲa ni, Alla nti, i ga ku hoynu taxandini me naxa ŋa, a na faamu nanti ke ni Alla xallen ŋa, ke kundu, a ga na liŋo dangani, o na yemme ɲigande, ke be ga liŋo danga, a ga na liŋo da xonta sere yigandi na ya. Ala kulli hal, i ga yillun taxandini, na ɲaŋa ke ni jalanŋun xallo ɲaana, xo sadaxanu yogoni. Hari o kiye gere sasa kun. Yogoni wari i ga na sadaxan bagandi, nta ŋa sadaxa ke, gelle be ga na sadaxanu ku nonun. A na faamu. Sadaxanu yogoni wari an ga na kun ŋari, an ga tunu kat nanti, ku ye ti sadaxa sirge. A na faamu. Ko misali di, sere ga ra kayitu xullun kafu ma me. A na faamu. Kayitu xullu ku benu gi kapa me gi sadaxen. I kontita. A ba, a gaba nga be joni ɲan. Sikko, karago, ɲeru, kapu. 11. I kontita, i ga na sa kayitu xullen sadaxi be, an na konti. A na faamu. Sasa, a ro goro, i ga goro ke hana mana kayiti ke, i ga xusa siti ti gari. Ken ni adamarenme xalle. Ke ta yigini. Har dawa yimme nta ke ɲa. I ra ke ɲa i kunduran sadaxan jinnan xalle ɲa ni ke. Xa i ga na yigande be yiga duna sana ken tunu. Sadaxa ɲa hayo maxa do, yo yigande ɲa ni. Bori i ga mati yigande ɲa nta tede. Yigande ɲa ni la xan xani men. Ma ken xa kunkutu ɲa ni ma baxare ɲa ni. Ma sengete ɲa ni. Sasa, i ga na ken dabari, kayiti xulle ke do goro ke, a do yigande ke. Different ŋi naxa ma different ti naxa. Different ŋi naxa. Ke bane yigena, ke bane nta yigena. Sahi wala la? Yo sasa, gella ga na hari ke bane be ga yigena, yigande be ga yigena. A ga ra bagandi ke be xanne ma. An ga na ken tu. Nan ta ra bagandi modunu ɲa xibare, jinnanu ɲa xibare. A na faamu, jalanŋu ɲa xibare. A ro ke be ga ra bagandi kayitu xulle ke. A na faamu na ɲa ti modinu xibaran do xo banu ko, i sumbana. I sumbana i nta yigena. Maxa kuɲi ga. Yogonu wadi i ga na sere sadaxan dabari tini a soro sikki bana na sadaxa ke ga. Maxa ke ɲi ga de, maxa ke yanga ke ɲi ga. Soro sikkin sadaxa maxa ke ɲi ga. Hein? Yo, lemunu nduru maxa kahiya. An ga na sadaxa bagana suware, a ga haqqe ɲa rono sadaxa yiganu kuyi. A ga, a na faamu, soro duran cugandini, maxa ke ɲi ga. Maxa ke ɲi ga de. Baro yogonu xa toxo sadaxa yige ɲa, dullen tanga, hohon tanga. Ha? Soro yogonu xa gille a ga ra ŋa na wani remu ɲa konko baki kanundi. Sadaxa kinna nan, sadaxa yigana nga gabe ɲan duduna, a na maraga sere wuti kam, i ko, i kan noxon, a ga na leke ŋa, na dabari na, na di katti. Xa an ga na sadaxa ndaba, a na ti illa yigan kan ni xadi. An ga na gundarwa. Ay, sadaxa a na sunciniya, an tille taya. Allahu akbar. Sere ne mi sadaxa magandini. Madu sara ndamu benu ga ra ken sadaxa xayi. Xati na tiye la noxon. Hein? Xati de, xati. Xawa xatintu. Na ro xolalle men noxon ŋa. Tiye ɲana wure. Ti xaye. Ti ken ni sadaxa ɲin. Fo ken di tiga to, tiga ra karo ko ay ga, ay ga ta. An ga na ken ɲaana mani. Tiye ŋa hube no ko. Tiye be masal. Adu nan kumpe to jama sadaxa. Allahu akbar. Hono xa sadaxa i kuntini ya ma sadaxa ke ɲeme ya. A ga ma ɲeme ya halle ndo xa ga jangana. Waga ke yo ga so mere xa wata kono de. Allahu akbar. Kiti an ga jike ga yo, yo no ken ga yo. Na. Nan tangana sadaxa nta ko ni ke dan no nga to mara hamutu. Xa ga ma ke bo ga di na kata ngir ga. Abul Abbas. I ga na ken dabara, an ke do me ɲan. I ti yogo ti yo, ji wa maxa yere ba. Da jinke li to mini. Aw sara mara ke sembe na ron no na gari. Yogo do na i ga, i ro ko mbogu, i to ka yere ni ni. Inda lagu mamutu ina yere ni ni da. Jego wano, ken ti yo, ji ɲogo ti, ji ke ŋa no ba, o mini be. Aw sara mara ke sembe ni na ndo no. A gari ni. Yo, ko man to on caka sadaka ke, ka o ta kon. Ana fam. Sadaka ke ɲe ke. Ma sere yongi ga bugu yige. Ah, ake ko adara ko nanu ko mo ko te. Allahu akbar. Ha? Adi ga man ga be ga be ɲan. Kembere sumani ba, sogani, tigani ba, an ga da sadaki na ɲa ti hoyi. Ana famu, Alla n xalle ga na ken xa wara duran kara. Alla ma ken su ko sere danga. Ouais, na sere jate ko ken na ken. Wara ya ko yere. Galiban, o ya ke, o wara kebe wari. Nanta suni sadaka ko. Xalle wari ni misale de sisa. Awa, miskino 10, an na kuɲa sugandi. Fuqaru 10 ta, an ke ko Alla kuɲe yigandi. An da fam. O ga da hube kwande. A dabari an na la kiniya, ma ken xa na a kiniya yimin na dabari. Xa sadakan ken po sirini ken. Xa nan tim an na dabari an kan no na ninkri. Na daga, mata haramun tende. Ken ma ken. Ama haram pa. Sala na miskinon ku yinde a ga da ko moxo be wato. Ngella a ga na gira a ga da gan cagata. A da yan na gan cagata. Ana fam. A ga na an ga korare tina ken ŋa fami. Xa nan janken dabari ya an na daga yi sagara sagara ni i giri nare. Saka a ga na i noxu lata ɲa ga na yi. Ana fam. Yo xa, hein? Ndo way, gana yi, way, it'am asharat masakin. Ok. Awdo way, sharia ma dura ɲa moxo ko, mande nda di ɲa, wala nda di ɲa. Hatta magari riwaya yo nande, an ga ma ka tu way, an na, yani, far, ay way, kande, an na, na, ma haka. Har kusu wara be dingira bana ko tan. Bari hakku mari nan do an na dingira wala iya dingira. Ko ke mo na dingira ta, wala ke ɲa. An ga na degi, ayam pasu. Iga an ga na i xiri, ama haram. Xa an ga na degi, ayam pasu. Tar ma xara hamo. Na ma, ko ara ko mama, ko yi ko xa an ga na degi, ayam pasu. Daro yin na keɲani, abu tinna tan na lingo. Xa ga na daga, an ga na xiri. Ama harami de. Xa an na degi, ayam pasu. Wara famu. Kembere, soxan ponu kubenu xa ga di gi taxandini. Ana famu xoyo gono nati ti modinte ani ke. Ana famu keni hurubante, keni o salmante. Sasa modi ke xalle ka. Modinte ke an ga daga na soxo. Yo gono kun ko antine haqilinti ya. Ha? An ga na su bigan ko ɲogono wara i ga sere ga ma Senegal noxon. An ke ŋo maxa Gambia yere, an ke ne ti modinte. A ga xarle mun konkono, xa ga ma ke soxo a xalle, i na xa kusine. Ay mete anta ken dabarinde, a hurubante anta ken dabarinde. I ga na dabari mi ga duguta few i na ro moto i na degi moto. Ken dabarinde. Ke ŋa kille be yimme, islamin kille yimme. Ha? Sine su yogo na teke baganine. Mbay siri mene xa kara. Xa kara. Allahu akbar. Yo ke ɲa ni, Alla ga nda haqira siri. Alla ti i ga i kan toxantenu dabari ma'rushati, kubenu biri baran to ŋa ni ɲiɲen kamma xo je moxo a ga nenu. Ana famu, aro xiye, toxo. Yo xiye, o na ti saro, ma ken xa sire, ma ken xa janqe. Yo, aro jeyu. Fata tanu ndagani. An ga do kun ta sikiti du kun. I ga sikita jongu wa. Sike me te ke saka kam. Xa, wa ghayra ma'rushat. Aro hube ni ga sikiti du ya, i ga nta biri barna. Ɲiɲe ke kamma ya. Ko mangu tiŋe, tamar tiŋe, an famu, aro banana mun dagana. Kuma i siki ghayru ma'rushat. Ma'rushat i na ti kube sangallun tengani, an famu. Wa ghayra ma'rushat aro kebe sangallun. Fasal gabe wali. Ala kulli hal, o ga ra aro kebe ona nanti kebe ga biri barna. Ɲiɲen kamma ya, aro kebe ga sikki. Ma'rushat, kebe ga nenunu ɲiɲen kamma, wa ghayru ma'rushat, kebe ga nta nenunu a ga sikki xaren. Ken bire Alla, A to ɲi go ma ken parandan. A ti ومن الأنعام حمولة. Kara ho mumun xa da wutundu honu taga xa danŋa. Hamula, ke yan xo ɲogome, a na famu, a do nanu, ku ŋa li ke ŋutu. Xa na tafsir ni ɲogo walla nanti ɲogome, a na famu, وفرشا, i nan nanu lo ken noxon. A toxo ke soxe ke ga ni moxo be. وفرشا, a do fo depu ŋa no ŋa ni, fo bahinto. Wa, a ti mani? وفرشا بسكون الراء. I bahinto ɲa ni, i depu ɲa ni, i do ɲiɲe ke nta latume. An ta na xo honga be lekke sini ɲiɲe ŋa. Ke misal na xo. Jaxe, an ga na jaxe no ɲogomin cigi. Jaxe ke ɲa bare moxo. Ko baydo. Kubenu gillu ŋa ni ɲogomu i ga liki xoto ŋutu. وفرشا, a do kubenu depu ŋa ni, i ga xo i bahinto ŋa ni ɲen kamma. Ko na jaxe a do sugo. Ma jaxe na mani like wutu. Ha? Ko gara Chinese lawan to yogono wala gara jaxe xa serti mbagay. Jaxan sereti, sin sereti. A toxo, jaxan sereti, sugun sereti. Hari wanda len sereti. Ari wullu ceretunu. Ke mo do mani ke ɲa hayni, hoy. Allahu akbar. Ha? Yo ke ɲa ni, o na kun kursi, o ni tiwu ɲiga, o ni xamu, o ni xatinu mini. Sahi wala la? Jaxen ba la da golin tayo. Ala, ala kello no mani masi ya ga hutu. An ga na hari mas, ho da bare, hu ya ga gemma de. A ru ɲi ɲenda na, a ra ta hutu. Allahu akbar. Ke ɲa ni farsha ke. Na. Allah ti nonu segi yani. ثمانية أزواج, nonu segi. من الضأن اثنين. Jaxe hillo an. Kan do kan? A yaxaren do a yigo, a ma ɲa hillo ba? ومن الضأن، ومن المعز اثنين. Sugon xa fillo an. Sugo ɲugon do a yaxare. A ɲa mani me? Naxatu. قل, Muhammad, an na kongi dangani. أذكرين. Istifham ɲani. Yo, jaxe ɲugo, a do sugo ɲugo, i hilli ذكرين. Ku ɲugu filli. حرم. Allah da ku ɲa yigeyen paramu ba? أم الأنثيين, ma jaxe yaxaren do sugu yaxare. أنثيين, yaxaru filli. Ma Allah da ku ɲa yiganden para. Allahu akbar. Gelli ga na ti Allah da ku ɲa haram. I da gare ɲa. Parce que xa ga daba ni yogo ni karne i ga. Daba yigon xa ni ni kari ni. Daba yaxare ŋa ni kari de. Sasa, amma ma ken xa Allah da ho ɲa haramu ba, اشتملت عليه أرحام الأنثيين. Yaxaru ku filli lengano ŋa ra ho benu ligi ni wutu. اشتملت ni ligi ni wutu. A worin maniya. Jaxa yaxare noxo, a noxunte ŋa na ɲi, kebe ga noxo ke. Sugu yaxare noxunte ŋa na, kebe ga noxo ke. Noxo du honu ku. Noxunta lemu ku benu ga noxo ke. Allah da ku ɲa yiganden paramu ba? I ga na ti yo, i da gare ɲa ko xati. Parce que i xa gi yogo, i xa gi yigana, an na famu, i ga ko Allah ga ti, وقالوا ما في بطون هذه الأنعام. An na famu. Yo sasa, نبئوني بعلم. Xa di n xibare ti tuwaxun xa ni, simme do hotana hede. Xa na n xibare ti tuwaxun, إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين. Awa gili ɲogomin xa hillo, ɲogomin ɲugon do a yaxare. Awa xo an da kahi jaxe ke yigon do a yaxare do sugo ɲugon do a yaxare, ɲa mani me? Tummu. A ɲa tummu. Sahi? Sasa. ومن البقر اثنين. Nanun xa di fillo. Na ɲaxaren da yigo. Ku ŋa na kahi banu ke ɲa mani me? Segu. Ke ɲa na gatanda ثمانية أزواج. قل, Muhammad, an nan ti أذكرين. Yugun filli Allah da ku ɲa haramu ba? Ɲugo ɲugo. A do nan ɲigo, ku ŋa na ko me na ke ɲa ذكرين. Ku ɲugu filli. Allah da حرم. Allah da ku ɲa yigeyen paramu ba? أم الأنثيين. Ma yaxaru ku filli ya tiyen paramu tenni ɲogo ɲaxaren do na yaxare. Amma ma Allah da ho ɲa haramu, اشتملت عليه أرحام الأنثيين, ɲogo ɲaxare, a do na yaxare nuxunta lemu, ma Allah da ku ɲa haramu ba? I ga na ti yo, i da gare ɲa ko. Parce que wi i ga na, sahi? I ga na ti hani xa, ken di ra ke mutu min. Tirindi no wani kuya, a na kaɲande ɲana, an ga ti tirindi kuy, i ga na ti yota, i da gare ɲa ko. I ga na ti hani, i men di duraka. Allahu akbar. Ke ɲa na Allah ti, أم كنتم شهداء. Ma xa kun tawanto ɲa ɲi ba. إذ وصاكم الله بهذا. Allah ga ɲa xa ɲa marini ke nan ti ke kabante, ke haramante, ke dabanda, ke dabanda. Xa ɲi no ba Allah ga na ken konno ba. I ga na ti yo, i da gare ɲa ko. I ga na ti hani, i da ken tu kam. Allahu akbar. Ken bire, Muhammad, i ga ra ku daba taxandinu be ko Allah ti faren da ŋa nan ti, لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة. Ken bire, ku i ga ra ku benu, illa kabano ŋa daban kabeno benu kaba kabano. Ku i ga ma kaba i da gare ɲa ko. Muhammadu xa kun muslimo, an nan ti i ga ra hube xi katin ke. Ngeta xa ga ra ku benu haramun ke ma ku haramun to wari non de. A ga nta ɲa ho hure ke be ga karati ba ga jib. Ma ken xa hore silante, masfuha. Ke be ga i ga ra kursi. Hore ke ga siline bakka. Ma hube hore ke ga joxini bakka. A na famu? Ken pore ay gande poramu. Ken pore amin nen poramu. A ga yogonu xawa, daban ŋa na, i ga na daban kursi. Fore ke be ga bakka yogonu xawa ke ŋutu na ɲa duran cahare. La ilaha illallah. Ke haramun te ɲa. Yogonu kun xosana minni me ay soro ɲa xo ŋa na hore, hore mi. Hore be bogu daba. Ke hagara harame ɲari no, ha? Awdi jamana ke soro ku fankan kafirni. O ga daba ga kursini, a di lo hole, ti la hi ko mo, kore ke be ga joxini. Ti wala hon kata wala. Na lo hon kata wala. Ko Islam, ti wala hore ke. Hore ke be ga silen. Na. Na, ko na ko kata wala na, ko so na ara wala na, ti gulle ni wala. Anta ko daba den. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Kike na, nda xaranda mo, xa na wari ɲaxa. Allahu akbar. Allahu akbar. Ke ɲa ni, nke mera sere ŋa ti, foti xase a ra ro ilahiya, a ga, i ga ra lahiyan kursi yaxare ɲa. Xa fati sisa. I ga ra lahiyan kursi a ra foti xase ɲa wutu na ra wure. I ga ti hore ga na ɲaana mani. A digamu ko, subhanallah. Kuni kafira kun digamu. Kotana xadima mi dabari ti. On ta konno, yogono ma maxa dabari. Ha? Allahu akbar. Yo, ke ɲa ni, أو لحم خنزير, ma faringije, فإنه رجس. A mexente ɲa na, a sobinte ɲa. A wara na ho mexen, ho wure, a sobinte ɲa rijis. Fore, a sobinte ɲa rijis. A na famu ke be ga joxi. لحم خنزير a xa ni ke ɲa yi. أو فسقا, ma ke be ga ɲa fasiqin karigo, أهل لغير الله به. I ga xarutu ke be, a na famu, Alla tanan toxo, i ga ra ko a kamma, a wara i ga ra xursi jelaŋu ɲa dan, والعياذ بالله. Naam. Xa, i ga ra ku ko nanti kabanten ni moxo su, فمن اضطر. Sere be ga na ɲi a ga hata ja birin bontinte ɲa, a ga ma i ga kalla. Xa, basu sunta di, غير باغ, a ga ma ɲa bewunte, ولا عاد, a ma ɲa yadante, فإن ربك غفور رحيم. Ke yere kun na ga na kiɲe ke ya. Yalla i ga ra daba be kari bidiyan noxondi, bidiyan xibaren. A xa yigena mante yigena. Ngoti sir. Waxan so ga na kiɲe ko digamu na kamma. I ga na i ti mawludu ɲaana sasa. Xolen ki woro di mawludu ɲa misali. I da daban kari, mawludu ke ya xanne maxa. Ken daba yigene a mante yigene. On ta xawa yigene. Sere ga ti nona ke yigana, matan ke, a kama ngara silama ko famu ma ko. Anta yigene. Ha? Ito ko no wele ngara. Ati? Ito ko no wele ngara ka ke sine su ina da bal ma. Ro a ga na lenguro ɲa ga na ke ni na na ɲa karni. A na ken ti o na yigana. Ken ta yigene, an ga na yiga, o nta ti nan ɲi kafiri ɲaana ŋa. Xabari sharia, sunnan di, an ta yigana. Maxa a yige ɲi me haram ke nan ken kam. Limadha? A ga na ɲi misali sisa, ko misali sere xore yogo wano. Ma soro, i ga na ti nan ti ga na kare soro line na, soro kita na do yigo dira ke dine batten ŋa. Ta'awunu ɲamani kamma yere. Ala ni ismi. Allah ti, "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Ken qaida mpo xore ɲa. A na faamu. A ro xadi, i da dabariya faren killen be sallallahu alaihi wasallam. Ke xursinde be kundu. Sababu be ga ni ga ra ke dabari. Anta faren ga ra hiru be dabaran. A ga nti di tan, a ɲa ko kunon. A toxo xadi, yallo ga nta yiga, o na ya kama. O na hitana ba. Misali da bidiyan tiye ɲa karira kinanga. An na hitana mana ɲa kama. A na faamu. Digamen pay no ɲa. Sa gillangana tawna hitana. Kenda o ko, ho jibante ɲani ba, a xana ho jibanton kitu ɲa di mama. Sere be ga hataje, ko a ga laga ko mo. المضطر, awa, a yigana. Ko kubamu. Sahih wala da? Xa ga na ɲi غير مضطر. A na toxono ŋa. A na toxono, amma xa yiga. Lakin Hubeiba. O kunta ta ga ɲaana. Xa an na yiga, an ta xawa yiga. An ta xawa na sada. An da wani. So, ke ɲa ni, awa, waxati su wa diga mun kamma xo, tidi min nan xibaare moxo. An faamu, nanti misali bidiyan ɲa ni, za bidiyan ŋa ni kita, yigana man ta yigana, waxati an ta yiga, an na maxa yiga. Maxa yiga. Sahih wala da? Sisa ɲaana kamma, i ga na kursi. Ko ke me mo sasa. I ga na be tirindi ke, a na man jaabi. Ke diga me ma gabo. A ga ɲaana ke be ya, a tu inta ɲaana sunna noxon. A ro Qur'an noxon. Sere ga no ŋa ni muttar. Muttar. A kaman lawa na yiga, a ken ken lawa na yiga. Xa sere be ga na ghayr muttar, an ta xawa an ta na yiga. Parce que an ga na yiga su, an pa ga da ta'awunu ɲa dabari ala al-ithmi wal udwan. An pa ga di ɲon xaya, tiye ke ga na boni maxa kun. Wa ga ina here ɲa na higa ɲa na moxo be. Sahih wala da? A do diga mun tana no, a waxati ŋa, a gille gille. Na. Sasa do. A do Christmas ke woy. Wala Hussein, ha? Christmas ke dire ke ga ka koy kuben. Wona do kursi wono ɲa yere ko. Xa ga na yiga yigandu i tiremu ɲa dabarini gi ko Christian ku moxo. I ga na i tiremu kinanga. Alla wa i ga na ko tuwanu ŋa ra ko moxo. Xa a ga na yiga ra ho kursi ga ra kina an ta yiga. Mi da gande a soro i ra ta an ta yigana. Est-ce que comme a ga na ɲa hagara waxati be? Est-ce que comme Christmas? Na. Est-ce que Islam da nta tapiya ho? Est-ce que i ga na hari i ro ho kinanga, a ɲa hari tire me ya, a ga wan tan ka. Na, tuwana ɲogon da ke. A do i go ho ken ta ba. Ko i gande nta ba, a do kursi ho nta ba. Tatu mo da fam. Yo, a ga na linge be da, an na yille kata, an na ba. An ga diga an gab gabe ɲina no. Sahi? Yo, ke ɲa ni, anti manna maxa Abul Hussein. Hein? On daga? Na. Kembere, wona famu. An ga na ti misali di, ho be ga yere a ga ma ko nan ta haramun tenna, o ken lanta haramin. La, ken lanta rono yimme. Ngera wa ta on sasa kun. A na ke aya kundu de, قل لا أجد. Na ro ke aya de, parce que yogonu ko, yogonu wa tigin ke aya di moxo be, i na muru aya banu kuya. A ti, قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة. Kadi konti bane. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير أو فسقا. Amina kata. Sasan, sere ga na ho kursi. A na yi halale ɲa ni, xa ra kursi a na tolongondi kimbakkan, a ra kursi a ma ti bismillah, a di duwa tawa a ma ti bismillah. Aha. A jibe a ma ma jibe. A ga da ra kursi ya. A ra kursi ya. Ya ma bismillah. A ma jibe xante. A kon, a rono minna yere. A rono fisqan, ma maytatan, ma rono minna. Fisqan. A di do a to a ma ti bismillah. Xa muslime ɲa ni, a ra a tolongondi Alkaaba xa. An ga dan, an ta yere. مما لم يذكر اسم الله. An ga woro no ne, xa, an ga dan ta yere. Za wona kaman tirindi. A xa ga ti, ho ho ga nta ke aya di ke ra nda haramun. An ga ta ke aya, aya bana ke. Yere kunda te, ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه. O da faamu ma faamu. A digaamu gabe gabe ɲaana. Qur'an, subhanallah, Allah ga na faame ɲa mo da. Wallahi, sere, ha? Biken da dam ke ga na ni غير مسفوح. Ga na gilli ga da. La, ho be ga joxi. An ga du, an ga wa joxen. O ga tini fo silente. An ga Soninkondi fo silente ne ke be ga carar baka. Awa ke logono, a ro ke be ga bogu ho kursinte ga, awa ken kan logono. An ma faamu. Misali, i ra kursi, a na yi hore ke ma caxa caxa yimme. I ra kursi a ta ko selinŋe mo de mo ma ken ka hotana. A kursi na ke hore ke sujuru mino ɲaana ɲina, a na ma sile baka. An ma faamu. Sisa, an na ro ke ɲa ba. Kanne ga do haramin no, ke be ga ɲa masfuhan. Ke ga do haramin no. Na. Kene do, wore ni tengi ga lay be ga ɲa masfuhan. Ke ga hata jindi ga min kutulen. Misali ni ke ta ko, adamaren po, a do baramen po de, dagana. Ndar ko igo wono ko kan. A na kursi ndembire. I ga na daban kursi, i ga na kursi. Hore ke be ga bakka. Yonki surande concret bakka. An bare gane, yonki ke ga na bukku, hore ke ga bukku. Yonki mbo ke ta feren. An na faamu. An ga tu na ken duran xere xere na wutu. A haram te na yiga. Ka ke be ga jongi kursi xanne ke yi, ho ken xa. Kelli ni yanqi. Sahih wala na, i ri na yanqi bakka. Ken be do hoy nanti, ke be ga tiye ke, ken ma haram. Ke be ga tiye ke a ma haram. Ka hoy ga ni misala ga jongi, guja ke ya gara kursi xanne ke, guja ke be ga. Inte ke be ga. A jongi ken ɲa da xexe, a wa inte ke, an ta xawanta na ken ɲi ga. An ga to nu gana dabari ya ko, dabari no wore ke be ga. Wo na su do ti ke kam. Digame ke ke so Qur'an ne ke la ti dama masfuha ke. Ala a jongi maniya, ke be ga joxiya. Ka hu ga hati ke no, ti ke no ni ke. Kin ma kondi ko haram de no. Parce que ken na tiye ɲa. Parce que a do ga tiye ni ya so ne na, ina ya. Sahih. Kin bore. Sahih. Ka digaran bar parce que so ni ke istimal na ga. Na koni na. Ke wore be ga joxi kursi bire. Ken bire jahila wonde a do har sasa yimme. An ga na kayir ɲamani dogo nan ni wala. I di dabarni. Parce que i hata ɲin to ɲani ken pore. I ga hore ke dabarni be me na surna i ga na me ga ɲana hu be wa. Kun koni wa tuju mana. Allah hayro ken pore. Ken ɲa da, ken ɲa haram te. Sahih. Ba i be ga tiyen ken no ni ke. Parce que Allah da ni hore so barka. Tiyen na ɲeme ta ba. Ke ɲa na hore a ke ho be ga tiye ke di. Parce que an ga na tanna ken cu bagay. Gutte ke mu mancu ni hore ɲa. Ka ken daga nta ɲano da. An faamu, noqu yogo wa no yimme, a na i daban ke halle feren, a kursi halle, a xexe halle feren. Noqu wa no daban da, an ga na ken boto tan, hore ɲa mbaka. A hero ken noqu ko i ga su sasana de, ko mbandi yogo i ga na be hore yimme kante fe, i ga na non, i ga na kursi, i ga na non boto ta, i na joxa, joxa, joxa. Amma ne be ken ŋa la. Wona du da na ko ngara, sere be ga ra ken de ba. Allahu akbar. Ken ma ɲa. Ha? A ga da wutu a xanne maxa na dabari, a ga da xisu ɲa dabari. A da xisu ɲa dabari, wal iyadu billah. Ken ɲa na ko, ti yogo no wada, an ga na ko ti ko inde ke. An ga na bistek ke, an ga na boko, boko, boko. An faamu, na baga sun na ro hurnen kama na buy. Ken ɲa wona an ga na yigana huren kage. Ken ma haram, ken peti, ken peti. Kusa gini ige place. Ige place ndan ken pale. Addamul masfuh. A ga na sere ni ra mun no. Ya la da wanya no ko so bin ta ko sen na ko place. Diga ngille ɲa hay, subhanallah, subhanallah. Parce que sere nan ka kun kitu hamuno. O dange wo gabe ya, hoyin ko. Na faamu. Xa ga na ɲi, an ga to yere a ga ti daman masfuha mexente ɲa. Gala ko nan ta mexente ɲa. A ga na ro yiramen ŋa. Kadi rijis ko. Rijis ko. Wala ko. Bimana najis. A sobinte ɲa. Ken ga na ro yiramen ŋa fo kuma na pe. Sama fam. Ka ke ta to quoi, kam pakke xan. Malik madhabin di nanti foro buccinne ɲagana. Harame xente ɲagana, xa a wonni buccinne ɲagana, ina i wayan pana ken. Mun fam. إنما الخمر والميسر. Aya gana wa. Na, min amali shaytan. Digame yana ke di wa se. Yo, isu dolon sobinte ɲa. Ana fam. Xa kete a toxo, a sobinte ŋa ni wo. I da ko i ga ta rijisu ɲaani. Ana fam, mana najis. A yige ɲa harami ba, a na yimme senne ni ma, a yige ɲa parami, a yimme mexinten xa. Digame ɲa na kudi. A ga na saba, a ga na daga nanti, xo ga na ɲa digam baane nanti, a haramunte a mexinten xa. A ga na ra ɲirami, fo kuma na bugay. Xo hore moxo. Xa an ga na fuqaha digamun pa, an ga digamun be ɲini ke da, no kitabu mu ma ɲa mbak. Allahu akbar. A xa kitu ane, soro nan xawi tuma. Wakati mbaga daga. Ala kulli hal. Masha Allah. Allah ganda ko mana koy. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.